2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor And 1,000 is upon my life. and your family I stand out and your children because and their children I am anointed. and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks.
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Gonna sing us Alicia Kochoba mendareki kamarau kina. Hallelujah. Datuda ke matagal ni singa dai. Praise the Lord. Apa mata close hati ko atit matagal di kuwa. Nan dari tabi kan tergarabi ko na matagal di dai. Praise God. Dapat ko matagal bulan tabi kina. Babi di bidang tangan na Elotina. Babi di bidang tangan na Loma. Babi di bidang tangan na Nabi Mararoy na Nabi tangan makino pula kina gubula matagal singa dai. Babi di bidang takoya. Hallelujah. Kaya melabeti kaya menituranga. Nilabeti meninokobi menibahadir derai turanga. Bidang balik muna pula, bidang balik muna kau-kawa. Hallelujah, hallelujah. Lulu amu ki menangabi lima tina tamatan dosa kani ngole mata main mata kani sikan tintai. Praise the Lord. Dalam hati menangani bahu bidi bina kira sokolo. Nama kati na kalo na mata kani sikan tintai. Immanueli. Immanueli nakalo sa tiko kikenda.
Labeti tura. Iro kovi Jesu. Labeti koina bono tabi kina singa dindai. Jesu. Vinaka. Vinaka. Vinaka Jesu. Vinaka Jesu. Vinaka Jesu. Vinaka Jesu. Vinaka Jesu. Nomuni na langi langi. Nomuni Jesu. Nomuni na rokobi. Nomuni Jesu. Ide verendina.
Singan den dai kimi la beti kemuni kimi baka bina bina kata kemuni nakalau dina nakalau lebu nakalau dere sangan itu to bata kemuni sangan itu le ruwa bata kemuni doranga kimi la beti kemuni kimi serta kana zamuni na ya dere usibia na be ya da kedanga na ya sangan itu le ruwa kaya na ya doranga kana mni bosa na takin turkina na ben turba andonga rabatu sana makangan sai kamuningan karisto nada di kau nada ganga nada kau masreka na vestu nada kau mabambulana tobi mate nada kau mandalaba na bekatumba kimi kalau ngata na kalau turanga di sini kuah di rauna kalau kimi barungi nada ya turanga binaka bagalebu na kalau na matanga di sini kuah kimi la mai kimi bagabina binaka bekamani kimi serta kana zamani na kalau na matanga di sini dendai binaka bagalebu na nomani la lama turanga ko batu kana taki kana nomani bosa na kalau sa waktu kalau na lama solia kina la livena ndombo ngame mate me balati ke mami na balebu na lama ya sarauta makana ndoni same binaka na nomani la lama kadana bola turanga binaka balebu na matanga di sini kuah kimi bagabina binaka taki amni na balebu na kalau na bola nomani tomata kimi la batu bikamni na bola na matanga di sini kuah boleh tal suli kurla kina na bobale turani kimi rele sureza ni tek bo kimi reza na mni yalandina kimi sabaka bina katana kalau na ngani sala ni sabe kama ikina kimi bina katana kalau ni kimi mikila turanga kimi na kalau ni be kau tinga na la kongo kimi sabaka tu sana to sana tubu na kalau kani na kaba na la mni la kongo bina bale turanga na bola na bale na bobale na bale turanga na bola binaka na bale na kalau na bola ni bamba utikemuni na bale na kalau na nomni be marroi na bale na kalau nomni be tang maki na la na kalau satu na matai ke mami sang na ngola na kalau na CMFI wana to zaka establish kin na sang lo tuturanga kim sabaka bina katai ke mani bande tai ke mami na kalau miki mami klani kimi mikazi na kalau miki miting ni la konko na bale turanga ragat ke mami batan nomni la na kalau me kan kimi ranga na matang ni kuwa turanga miki me bi usibiti na kalau na la maya turanga beta kanomni was na kalau akangwar na kalakina na tamata kedanga ni sanang tese pele ni sando sabela mani turanga bina lebu na la mena ragat ke mami bata selebe ke mami turanga ni baroni tamata la matandala tamata la lebu na kalau turanga rauna kalau turanga kimi vanga takina bunda mini zavaka oni sakadi ke mami kina na kalau o turanga sengal da na rembulan da kalau tu we bona ndo ni kadibir kina na kalau na lebu turanga tamata ndo bak sangarana la mamuni bak sangarana kalau na nomini nakina bono to zakar vengar kina bal to kemni na kalau ni klana be ka to zakanga nita na bono ni vengar kina kim samas na kalau turanga na bale bono ni be ba kui na bale bono kalau na nomini be marroi na kalau mana lingin be za man to ba kim sabatu sana kalau turanga na tosta ke na tumbu turanga kim bakatu sana breakthrough turanga be ka to zakar samba bandil tin taki namni fei na kalau turanga na basik na lam nyam bakingo kim sabaka bina takemni na kalau hallelujah pagade ko na kalau na lo ke mami ni mami tigo na no mani serau na singale boni kuwa wala tanah no mani serau turanga tigo kina na benaka tigo kina na marau tigo kina na kato do na kalau en singale bo benaka indai ke mami na no mira na kalau ne tokani marama era sotaba tunan rendre na kalau na bola ba mata bo bale en lo mani balimbula era besuki na tabu mate mataga ni ko na kalau ke mami masu ni na tatara na linga mani ni na biba kambolay ni na bay sereki na turanga na mataga ni kuwa binabagale mo na kalau era ratiko na bale ni biba karautaki ke mami masu ni kwena do bira na kalau na yobi ni lolomaya bay tagin ya londa na dale ra kaba ke bay masu ni ko turanga ni ko ni na bakatagi labira na ngoni sala en na mataga binaga ni singa indai binabagale mo na kalau na mataga ni kuwa
Ke mami baka binibina ka tiko bay ke mani. Baka leo ni songo lotu na singa tambo ni. Non rabaka itabi tiko na kalo na marama. Lebo na marama ni kuwera so tabatu nan rendre. Era tangi aso na kalo na lebo na ngauna. Ke mami masu na kalo na matanga ni singa indai. Ni ko ni natatara na kalo ni na so tabira na matanga ni kuwa. Panoda pa na kalo era baka rorongo tiko may kena. Na pano erandambe tiko kena mami masu na songo ni na matanga ni kuwa. E nando na songo ni nando tani nduan na ni mami kalo. Ke mami masu be kwa na kalo e tabu mate ni kuwa na mbula na kau ni ada i chiso. Be kwa e awa ni kuwa na kalo e na reida na ngoni sala me na bole ka be ke mani. Be kwa e malu me na ba kau atake. Ke mami masu na kato doga na kalo na baka e dori na siga ni kuwa. Sanga ni ndo na kalo e na labeti kena ni na labeti ndondua kena na ne mami turanga. Na baka lebo ni baka runguta na loma ni balengo na loma ni serao. Ke mami na lesu na ndo tani na ne mami lagomai. Ni ke mami na lesu ke mami lesu na kalo e na talebe ni ke mami sotabi. Ke mami sereki na kalo e na kau nga nandine ni noma ni bosa. Na baka lebo na kalo na omba na ngiloser. Tiko patake ke mami. Songo ni tiko patake ke mami na singa ni kuwa. Ke mami baka binibinaka be ke mani turanga na mataka ni singa indai. Ngada todo ka na kalo ni soglo me midambora be ke mani. Pinapakalipo ni mama na leso turanga. Kaya mama na leso na pakadengo. Pakadengo sa kani soli rawar-wara ni soli ndondo na ni mami turanga. Pakalong tataka na ni mami songo di na mataka ni kuwa. Melabeti merokobi baka dere ndondo ang anayada mani. Kaya mami maso na baka binibinaka. Buko mo ni chisu na ni mami turanga. Yado me ni mami baka bulan din na tali. Ndaw loloma endo ang nga. Matthew tinkawalu rosanga vulu. Na tikine songo ni vata lewe rua sele tolu. Vere ya kimatanga na matakala ni singa dai. Reda kemrole rua sele tolu. Sasa sivya na tolu. Sivya na donan rau. Haleluya. Katika na bosa de klono matakala ni singa dai. Oko esa tiko na kenda maliwa. Haleluya. Na buno tikina kalau, tikina kau ni kalau, tikina na nabe wambulai na kalau, tiko talaki na nabe barota kina kalau membalata na mumbula. Kaya kau ningaw tikina matakani singa dai. Kaya may pamputa tiko na tina. Kaya minduro tikina matakani sini ko ni oni na telebi may wana kalau. Sing telebi kima mo ni na telebi may wana kalau na matakani singa dai. Praise the Lord. Dapat beri mana kita kemana turangan ni Allah tahu saat tiga waktu kita mali orang mata kini singa dai. Memang kakak tiga nona bosa. Haleluya. Tertal tinggal ngonong gua kami mungkin dapat tertal tinggal tal gas tal sulia sekurlo. Pinang wale butal talan na sulia tiga wiki kami na maram na singa dai. Na dona ngonong mikir bu bingkar rabi tukin na mata kini singa dai. Kami sing tarara barara na ngonong ni sulia wiki kami singa ni kuah. Kami bawa rabi bina kabat kami kila. We have something to offer. Dona kaki mami koti ko manasing anday inday, mikem mami sule mikem ni nasong golotu, nakbali utal talangase na sule tiwi ki mami nangauna. Vana tinanda wakayalo, enasing anday inday, go ki mami naluwe muni ki mami tuwa buki tungo, nakbali unabi susu, nakbali unabi tumberi, nakbali unabi balangada ngataki, nakbali unabi wakadondon utak talangabi ki mami. Kaya maramang to na sikani kuha, blata no mawili utaki. Tapos sa taka matanga nanda mawili utaki sikata indati nanda makayalo na merkurlo nakasarwale po. Kaya nikeda na talabi buke zone leaders, zone 1 to zone 47. Nisa kita waki na matakal sikata indai. Neada ni ngoni turanga binaga Jesu Kristo. Binaga bagalebo na bito tumay na hongonga may wale. Moniti ko na matakal sikata indai. Kim na nama kita kena matakan sing tenda na tina ni kim kila na kalau na talevi kim ni na bunon ni dabitikin. Kim kau bulan yang mana matakan sing tenda do kai vale bu. Na ngona ngau turu mai kina ba na orange dose ya. O sa tikini matu bubal ni sakit da waki. Wesai buru-buru wala mai kina ni seting ngango. Wakatalana wesai biti ni kita waki na sing tenda. Ene ada ni ngoni turang Jesu Kristo. So talaga sar-sar tigo mana mata kani singa dai mana besai buru-buru ni sar-sar tigo may kina besai biti besai subo mandangaw ni dapat tikina may vale singa dai kaya mami kita ba kaya ni kita ba kaya mandangaw singa dai ni may masu ona on taka tigo nga na connect tigo nga raungan yo share raungan yo like kuangan yo off taka singa dai because we know na kalo na we was a week na bunon dai bitigo kina mata kani singa dai. Ano kere ramadanga na tina.
era na marama ndamu tok era ndambe tokongo wakatal nga ko na tina ko era ndambe bata tigre singa dai ni tuda ke mandanga na singa dai ni ko na nonda singa tambu. Praise the Lord. Amen. Okay, mata tuda ke mandanga na tina no mata ke singa dai song lo tunggora na linga ni benga rabi mai vale da appreciate kira mata na singa dai sa wira babu de binaka takira binaka vale ke menina tina na basota na besusu binaka nalaloma ni solia tu be ke mami na ngone bernatina beratama berangone randa mata ke singa dai binaka. Okay, ba minuta ka tiko singa dai no na ya wala tiko na lomu emeni kabita ka tiko samu kunin tambe wale tiko emeni baba rota ka tiko na lomu singa dai na testimonies na kunyalo na beke ba watana wakata lagi na bosi ni kalau kata-kata buta kata-kata melo malangi sabar rota itu be ko na mata ka singa dai. Praise the Lord. Siya sa rito ro mabala na ngaw na kera mata ngam darongo ta bata no tukutuk ni venga rabi ena madango nak Ni sambula vinaka. Na ituk me kai vaki me baleta na nonda venga ravi e na loma ni madango. Na singa moniti enda save baka ungeti menda sema vata e na nonda lolo ke na masu baka isong lotu. E na buke lulu e na vitu na kaloko e na akavi na nonda sota baka sel e na nonda vei wasi ni koro. Ongo me baleta tiko nga nonda tuberi baka halo e na loma ni madawa. Enda sakerei menda bakauta mai na nonda online cell report ena bei madawa. Ongo ena bei buke ena kenandi kevi tiko na nonda tumbu waka isong lotu. Kendo na nomni bakta taro membaleta endo na cell fellowship. Gai reda endo aber ni tala se angase velu taki ena bei wase. Lotu levu ena vitu na kaloko ena kabi na sota ni turanga kanangarabi tiko nga ena nomni indui bei mentor groups. Nangai bakan deo takayani na banua ni sota na ilesi may na bei mentor group. Ena singa bakarawai may na ono kina vitu na kaloko ena matakalalay ena kabaka edorti o kina na nonda masu baka isong lotu ena nonda bali ni lotu. Wasi ni koro ena benga rabi tiko ena singa bakarawai mayongo wasi ni koro tin kadhiwa rosanga bulu kandua kena rosanga bulu karua. Ongo embaleta tiko nga na nonda baka bakarau ena lotu ena singa tambu. E ngauna vinaka menda mai te waka kina na nonda ngauna en kena wakarau taki na nonda vale ni sokalo. Wakarau ai ena walu na kaloko ena mataka na wuli ni ala tambu se Holy Spirit Seminar ena loma ni nonda vale ni lotu. Enda saungeti menda tiko ena wuli mbimbi ongo. Na madha me ongo e sia tambu tiko ni pentiko. Enda na waka na numate kina na mbimbi ni kena asawaraki na ala tambu ena songo lotu. En nonda Mission Sunday tale tiko nga enda saungeti menda tiki ni kena toko ni na venga ravi ni kaulotu kina banua o Afrika. Na nonda ngauna ni lotu bakawawalangi ena walu na kaloko ena mataka. Nonda lotu na wakanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu bakaviti ena beima mani tini. Na nonda lotu doko bata ni pentiko ena wana kaloko ena kavi kanangaravi tiko ena National Stadium mai laudala. Me nonda bata na kalu ngata kenanganga ena madhawa ena sabaka na mata yani kina ungo. Diandro Vinaka. Na evangelisi tamanisau. Kila na kalau. Nonga baka mutaki na tinikadiwa walu sangabul kabitu. Lolo mateki bikira weli menangone. Ngasi nondo Michael. Sambaki tol sangabul kapa. Tarabo Yatsun. Ambaki tol sangabul kandua tarabo Melissa. Ambaki rosangabul kaviwa. Hena embaki rosangul karua, wanito ndo andi na ulu, embaki tin kadiwa. Leso niya ubuli dame na balubeni, mau tineni ngone. Samin donan rau rosangul kabitu, kine tolu na ngone erasan nonde sul na kalo.
Au sang ni toke ana indo berto baleta na lewan non tumbula non ntuntu ngana kalu. Nongui tavi pakai tumbu-tumbu. Eu acabo líder to ana salan do dono merto la kina. Baleta sangka semai. Ertone seng lakten mikina. Pasa bem bal rasul kerua kine ono. Rara sarra bablidir nangoni nirselalai. Baleta sana bon rende sarra nangon sarra ngase mikina. Ola ko durme sona ngone ni rarawa ena bula bakatina berto nangoni. Ia leso ni obuli da mikina. Ke so taba na rarawa na kalo bakati ko ena non rumbulo ibi ke atama. Da besar mando yau mo nanu maniu na sangani kune rarawa ena bula ba tumbu-tumbu dinangani sabat belidur to ena salan dondon kena wasi di kalo ni ko singa tambu tigo ni tina ndin sarna vibana numina mataka na mateni lotu ndui na raki and ndui sotapa mai mendeta mina ngon da meti ko batikina o wana no malesu na nongo simbukete boli bula tolu na ka tolu ni lebe kirau sakero me bembi u batake na wetingo ala ko mele daka ndona singa sa senga tuni lesu mai o mai wa toka bulan 2 o tie bulan rua sangai tumburia wendo na yalo ningan rep na kalo o sang ni pagkamadal takaraw Yonggi Cho, Benny Hinn, Kenneth Copeland, Jesse Duplantis, Watchman ni Natal Tala Sulias Kurlo ngoe sona tamati ni kolo undo barongada bamuria bakalebu na lomni bida na mbaki kero bembiu tukina eso ni bulida na wal ni Roma wasitini tin kabitu kilakina sarona bakambota ena barongo kena barongoda barongo na basa I Kristo. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Ngona ya sengona ni cassette tape watikin video cassette seng sotin ki memindo sar value yo libngan ka ki memrongoda Wulavi ona no gubukete se sanga ngani mbasi kando na oki ni tuta. Sudo milisa katoli lube kira na katin kabani bulome tikini singa bata e bakabu ital ngaki na nongumbula. O wili da me undo zabunga ngataka e vida na wasini bola tamba baka mimi na bola ni same. O baka to blider to ngone kartu totolo sarno to tombo ngono batango se matio kina kalo en sona maramang ngani bakambota kangono talanga utango tubakine sona se mataleso deso no buli kina sa mbo dondi na kambimbi na bulani be se matindonu ke bakao binkata meu tumbo bakayalo mateni kornida tin ka 5 tol sanggul katolu do ka ko ni bakai sini kemdo bakate kemdo sa bakadalai bakadala na ibala-bala binaka nandoti ko batikir ersava. Do not be deceived. Bad company corrupts good morals. Okay lah na bulan rendre undi bana watingur to undi betal ngana teman to ngone na singa ni sudu singa tambuni tina kani kuwa singa tambuni ngone ngoendo wakanda no mimos biau ni sanga tikuna tama ibale indo nganaka sang ni taro barau na unge kena kamani longu me sunreani weti tombo weti ko me vakandi na takana solikatini solini mission support solini project isa matay ni project okla weti bikina ena kana tarna matay ni kompleksi dake ko sa me Harvest Plaza tungo ki bem solina donan ronan dole sambo labo lebundina nanguna ai kita umbula tu nabi tinanya $2, $2, $7. Donan bilo kata-kata, donan bul menrai, tur nangwane, donan tu bos-bos tu nangwane, setu, what's your problem? Iya, leso ni ubuli tanangwane if God is for us,
who and what can be against us. Aisya pasang 50 kabating katolo. Alube mo kita nga. Na baka bulidi ro ko choba na kali talanga na non baka dengo. Yang baki bitu nene robimbi usa ko ini bio na bola ni ser meu saintaka. Selele na mosi yo bakila ngona ni robimbi wasanga ko kwa daksar na mosi ni ser. Rona mada ona kena bile vekitu na ngumbula. Ngande sarmen don nungu tokan menisilandi besureti kituli basing lebi no holiday in. Masana ni to tebeli na lebi ni talano batike na binrender baki. Iyo kilando ndo ngana kalo. Na mosi na luma na bile vaki na kaboro lo mambimbi o dalata boli na ngona sarngaya. Dona nungu tada que sa matan rendre tu mebi o tal sulas kurlo. Ro basing lebi toka kena dona turanga. Wonga batamai na matan rendre na dominikalo. O kila. I know. Wei vala vakasuri ne bua ni rona madao. Leson lebo bulida, chico baka dengu. Seta boni la kudruma. Na kalau ekila na be kau la kudruma. Same basang bulu kaono tini do tikolo mundo kila ni usakalo. Kero mi serva kamatentu le baka motale ni tuta. Sange ndre o sange don render baka tungo yo leso ni ondo bulida o bulida kina o sange me bulida na sore ni kau me matemanda. Rongava ni berengan yo tiendo na bula. Sali stale ni bale. Yang baki bitu sange le kereser tale mai menonona baka mau. Kiromi baka mau tale, sudu tale rona ngwane. Henna bateki dinoulu. Leso ni lebu bena bula ni baka wati kena bula baka tumbu. Our life is a series of processes. Mate ni pitan do bitu. Dan do baka mbota ni baka tobele metali baka lebsar mena kola savavara ni sabaka tobele na buka wanga. The trial of your faith is more precious than gold. Yang baki sauti o hena me sauti ti yang baki USP o ni nulu me sa sengai tikubu dona kana mangu sei bale ni rosa babaro na lebuli bata. Di nulu plata ki scholarship Kito abanu ni sar kina balet me so tabi kina nona dur. Kero ni madau ni buli sa duri balimbula. Mesale levi nona appendix. Ngono pataya ro kerbe bu kemena lubi ngumi nandi ni ro tobi covid ro baka biotini ngai sanga nindo me bari di luben ra o reina. Sa tuna nuguna no mindina hulu, tuna nuguna no matelangana balikana ubadi di bakati ko na plaza ya satu mai sarna tumanga mai balet milelo reorena ke rone tumbu. Praise the Lord. Thessalonica 5:8 do ya na babin vinaka. Na buku ni kake nga ni salom ni kalongo bekem do na buku Karisto sing serangan klamu ka daptale mo ka usababin vinaka nga. O si tinga may nanti sa suk may balimbulan di naulun dapat tali bale sin dapat tinga saya to may buwan na nanggir ni sa sangan di sulipan na bibu ke pakai laban di matin tu membalet nono buli don mata ka rosa sanggireni o hena kasareni ki rosa bebse ke di naulu rosa masulaka rosa ndo batan non numa rosa na withdraw me USP merongge teku binakan second semester balatan ni lebni lecture ken assignment ro satalata nangono te matikin dinulu rosa nanuma me rosa buke yo mentangai balikana ne cafe 6 na boni semester ya romi kita kay natakta kay balikana dinulu endo bababi o hen endo patatalo tikakana tikmina di sangir tekendo sa kam gondon respingo sabul takiyo sabul tikut ket saroki praise the Lord sabi ko sanda kami ni mataka o se bakasam takachingo haleluya. Nio tiendo na bula sa toro hena endo na ngiri
mesali teki bubuka be Qatar Airways. Rosanga be tatona kina be tadini, kayo hena be yasta. Endei tukana non der plan. Dor na buli bate USP na second semester, o yo na buli may online, nung kita bitalangana non der ridurduru. Tamborio hena na ndona singa tambu, kaya na singa barumbuka, kito sa beko sombinandi. Vivi kito na nerubaka sama kita mana, balete ni sengay mateni non lako-lako ibalangi, ngay lako sarva kayawa. Yun ningali check-in ang oningo, sa rimba dake may ndona notification may na check-in counter. O hena e VIP, o koe me na escota ki na wangabuka e bondo kina. Ke rosa kurumbu itu ke tamana. Lesoni, aisea basang bulkan dua, lesoni bulida aisea basang bulkan dua tin kan dua. Kakua ni korere ceko penambada. Ken babala ngi don't panic. I'm right here to help you. Do not fear, Jacob, you worm. Kito si tikunga na airport saya tali nangir benti na ulu mesali teku bubuka na Fiji Airways. O ko mesali teku bubuka na Singapore ni tia taraba. Sala ko matangana nung marau kina nung rarawa. Singatambu sa tambor benti na ulu mesatu takinandi. Ningay teku na buli na iha na may Doha. Na mada taraba. Sa teku buli talangay nandi on di na ulu. Ebia bula ruwa na non ro buli. Rawat pinaka don robit roingi graduate to hena may Doha graduate talangano dinoli nandi. Do batang talangana ngona ro vaka batikina. Nyunga ingoro tiko banakalo tamangu. Bonga ngami nantumona. Okila. I know. Na non ro nabu me ro buli bata sa me bakabotukana kamay vaba babinaka. Baka nanumikiro na kalo na mbeksaut ya niambaki ni supernatural increase. Leso nyo bulida na mbulango esengan ni nongo. Mbulango esengan ni balitiao. This life is not about me. It's about God. Kotiro na ngwane na kalo, baleta na nona ituba-tuba. Baleta na nona alundina. Baleta na nona langi-langi. Lewe rakaya. Binaka na be susu binaka. O biakaya nga, o senga ni baka I bota-bota, na nona langi-langi tambo na kalo. God will not share His glory, and I dare not take credit. He will do what He will do for His glory and His glory alone. Doe kaya, kaya kaurau ni bokoda na bida kavala se, ngona rendre wala ko duruma. Iyo sana bokoda baka kina na buku, kena yalu matua, ni nomumbula na ngonongo. Mona numa na lesoni, ngule vava na mosi. If you could erase all the mistakes of your past, you would also erase all the wisdom of your present. Remember the lessons, not the disappointments. Bakalongati kender kalo. Turanga Santico,
Praise the Lord. Amen. Tava so talmando wana kalona matakinisiga ni kuwa. Hallelujah. Hallelujah. Tava binibina katakatigo na kalo. Nanon rumbulan na maramana tinandan matakinisiga ni kuwa. Nung kita bitig na matakin ni kuwa, meno may bitor tigo na lesson ni Soli. Na lesson nga may abot kina nanon sa Soli na matakinisiga ni kuwa. Tikini wala tamurong le usar weekenda na choni na kenawa se tolo. E na tikina tini kaono. Patungango na ken matay ni vengwe vake. Ni Salomanira na kay buru-buru bakango na kalo. Mesulie kina na lubian en dua bunga. Saba katumbura. Natokar rotal takatali weekenda. Ni Salomanira na kay buru-buru bakango na kalo. Mesulie kina na lubian en dua bunga. Saba katumbura. Do nanti na uli da ramike. Ni bakata kila lebun dondua. Ni nona loloma indua. Saya kena buli ni sol. Me bakata ngana klo. Nona loloma ni kenda. Sulia ko na luvena indombo nga kini kerua. Endo sulia ko na kai binakan dondua. When God gives, He always gives the best. Amen. Vida na nanti na reni barita ki binaka. Ni soli abuta kina loloma. Seko na bulan na dorboli lai ko wasena na kena baka singalebu ko baka ni kina na turanga ile manondolo na turanga sangani wiliti ko kina na marama bat kira na ngone lalai eno mataka ni singoya ndona ka ore rawa na ngone tangan ni liling ko arasa ngani amburitaka na kena baka singalebu balata ni relelebu indona kaya ya balati ko na loloma eno mataka ni singani ko ra kina me wasea na kaya solia ni mekena na mataka ni ko dotal na kena nanti na lebu sa ko na maraman rabon rabuwa na maramayantan rabon rabuwa ko may suli na tiki ni siliba tu na tiki bangko na bosa ni kalau kati ko chisu en mari kana kena wasa tin karuwa na tiki ne basa bul kaba ni rasambi to kine so ko ira kevinga may nonon ra kay bunga ya ko ko ngosan rabon rabuwa kasambi to nona ka kevinga ya nonon ka keve embulakina. O bakang bautan nindo na kaya balata na maramang gua na matakan ni singoya e balati ko na loloma e ranga we can be compelled by God's love ni rawai ken deti ko na loloma na kalo e na sinanindo na ka na reda men reve ko na matakan ni singani ko to ko na karoni korni da wasilima na tikine tini ka ba ni sarawai kay to sara na loloma i Kristo. Amen. Ni rawai ken da sung lo to we ken na we kan ni matakan ni singani ko ni rawai ken da to na loloma na kalo. E mai solia na nona bula mendorum bula kino kindar no mata kini signi kwa ke baka tika ni enai bala tikenda tiku nona lolama na kalo tiku na tiku mangono bosni kalo ni sarawai kaito na lolama i Kristo ni rawai kenda nona lolama na kalo enda na sangni tomato sor rara enda na sangni tomato tanda tubu enda na tomato sangni ndo solun bale bala ni rawai kenda tiku na nona lolama na kalo ena kake vike dengan lomana na kalo enda na lomana na kake vike na nona tiki ni mula na kalo ena nona tiki ni nona bula enda na uzeti nga na kalo ena garaba na mata ni sini ko ka kalo ndo lama kalo ndo sulsul enda rutarnga te talnga ndo ba to kemen ndo lubena enda ndo lama enda ndo sulsul kera ndo to ba kesama mas mata ni ko orang aki mami baka binibina ka baka lebu beki uni na kalo mami baga binibina katakan na nunguni lolom roki na miki mami tiko rana mata gini sini bina gini po sama suti ko beki muni na ni mami kalau kento na kame na rawati ko na ni mami mbula ni mami lako lako bati kike muni mena rawai ki mami tiko na nunguni lolom ki mami to soy ki mami to ranga na bika ni lomana to soy ki mami to ranga na bika e balati ki muni na ni mami kalau ena mata gini sini bina gini ko bina ka baka lebu to ranga. We thank and we praise you for your love and it's been shed abroad in our hearts through your spirit. Nakabakalebu na ni mami kalobi nakin. Bako kota katiko na ni mami bula. Nakabakalebu ni natumberi ki mami tiko na salang toto na nabuko na tamuni. Rokobi la betin toto tika na tamuni na kalona matak ni singani kuwa. Chiso ne bama. Suretir to sartik na Dr. Soli na suretir to tal tingan mamat sermon dito weekend na sermon.
Praise the Lord. Hallelujah. Non daru kalau ke na nona vosa e na tunde itunga. Mendeiti kono mo bakambauta na kalau ni kua. Mendeiti kono mo bakambauta na kalau e na beisinga ni mataka se mani bakadava na rendre. Mendeiti kono mo bakambauta na kalau. Au kereke anda menda baka sau takamanda na nonda mata sere sengai langa o tinganga. Ni saati ko sombo sa na turang na ital-talangase. Kaya menina maramaran din tal-talangase. Turang abeta vini baka tal-tala. Kaya menina rendin tal-tala. Nangasi ni lotu na World Harvest Center. Turang kaya na marama. Darbo kaya na ngone leo kaya menina ngone. Autor na ngone binakongo. Meu baka binaka be kaya menrao. Na nema mi beliu taki. Tal-talangase kaya na mere. Ena nomon rau be baka bauti. Kasoli be kaya mami nangalala. Kaya mami may baka tabi. Kaya mami may baka yang taka na nomon rau tutu ni bunao. Ena singa tambo ni tinongo. Ni baka rau mendarong adana bosi ni kalau. Au kere menda dubsombe na masu. Menda sama sumanda. Menomoni na langi-langi. Menomoni na rukobi. Menomoni na ndokai. Me buni nandoma baka tamata. Me rongon doon nando momoni. Manila uray doon na kalau lebu. Nabuni ni mami vei kake denga. Nabuni ni mami bula. Na kalau ni sati ko na ngau na sarangau go. Ni na bosa ki vei ke mami. Men dolavi na matai ke mami bagayalo. Men dolavi na dalinga bagayalo. Ni bosa ki na uto ni eloi ke mami. E na ada ichisu na ne mami turanga kai bakamula. Na ulu tanga ni singa tambu ni tina ni kua. Se na mbaki ngo rono ndolo rosa vulka tolo. Menda mai lako vata. E na bidanga na miniti sawati. E tuko na tiko bia o randini litiana tusulu. E bia mangosa dake. Menda mai taya mbevata. Menda mai taya mbevata. Enda na wili kongo e na lesoni. Na Efeso waseva tikina indua. Kina tikina itin kaona. Au kilani ona ngai leitor na ngauna. Mona wili ka kina na lesoni sa tigongo weekenda. Na Efeso waseva na tikina indua kina tin kaona. Na ibola kede nei Paula. E tukuna baka matata. Na bimbi ni baka tabubuli. Kena nonda itabi. Kai baka reita ki binakandondo. E tukuna na ibola. Nei Paula veir na kai Efeso. Na matai ni tol ni wasi ni bola. Ki Efeso e tukuna na baka tabubuli. Yana nonda baka butu ni autaki. Yana buku i Karisto. Kena oti ni tol ni wasi. E tukuna baka matata. Na nonda itabi. Kena kai andondonu menda vakava. E na buku i Karisto. E na oti ni vimama. Ni bola ni Efeso. Na bosa mbimbi katukuni kina. Na lako. Ona baka rua takatale. Na bosa mbimbi e tukuna kina. Na lako. Goenda rauni wilika. Mai na Efeso wase vana tikina indua. Tikina itini kavitu. Na Efeso wase lima na tikina irua. Tikina e walu. Kena tikina itini kalima. Na nonda lako. E na oti ni tolu ni was ni bola. E baka rota vei kenda ko Paula. Menda lako. Na matai ni lako. Menda lako e nandua vata. Kena i vala e kili. Ka venga niti. Kena i tutu. Enda kadibikina. Au na baka rua takatale. Na lako e nandua vata. Kena i vala e kili. Me venga niti. Kena i tutu. Enda kadibikina. Goenda rauni wilika. Mai na Efeso waseva. Na tikina indua kinaona. E baka masuti ki anda ko Paula. Menda lako e na i vala e kili. Me venga niti ke na i tutu enda kadibikina. Ngona ve baka ndua batataki ni yango. Na yango i Karisto. Ngona yabu nimbula ba Karisto. Na lako e ndua na i vala nimbula. E ndondonu menda mbula taka e na veisinga. Sianga ni singa tambunga. Sianga ni ngauna nga enda ndarma kakina na isul ni lotu. E na veisinga kede ndondonu menda mbula taka. Na kili
E toto bat ke na rako-rako. Dondono me kili-kili, me rako-rako, me rokovi, me veinganiti, me vei rau-rau ke nei tutu enda kadivikina. Nei tutu davo kadivikina na mataka ni kua. Enda kadivi me enda lubi ni kalau. Enda wili kina mata wuva le wakalo. We are the sons of the Most High. We are the sons and daughters of the King of Kings. Yana standard. Yana watu ni wakarau en dondono menda bulatak. Menda lako en a sabsava. Kene karua menda lako en a sabsava. Go enda na rauni ulika mai na Efeso waseva tikina itini kavitu. Kena Efeso wase lima na tikina itini kavitu. A wasiki na kopaula ka wakarota matua na buku ni turanga menda kakua ni bala tiko bakata ki ira na bei mata ni tutani. Ena lo mandra lia. O koe mando ngai kakua ni sisewa. Ndua kena ibakandewa. Menda kakua ni mbula na leva ika. Mondo kilanga na loma ni turanga. Kando dakaba na kaya pinakata na kalobe kenda. E rua na saba urei darau. Dua na saba ni londa. Kena ndua na saba ni ngonda. Na saba ni londa e kaya na dauni same na kena wase lima sanga vulkan dua na tikina itini. Enda na dua bate kena dauni same. Kemu ni na kalau nimbulia elo mangu na elo e saba ka wakabuia na elongu na elongu sande itiko. Wuki vei koe itiko e samu tukuna bua lako e na saba. Me saba na elongu. Na karuani saba me saba na engonda. Karuani saba me saba na engonda. Efeso wase lima na tikina itolo. Ia na ndau elewa. Ke na kakede ngasa vela. Ke na ndau kodo. Me kakua ni dhabuti ya na ke mundo maliwa. Me wakasa kili ke ira salotu. Dhabuta bei koe ndambi tiko e samu na mataka ni kua. Me saba talanga na engonda. Na ikatolu ni lako e na mataka indai. Ya ena Efeso wase lima na tikina itini kawalu kina tini kadiwa. Lako e na loma bata. Lako e na loma bata. Raundui na loma bata ke na dua bata. Raundui loma bata ke na dua bata. Ia ndo kakua ni mateni e na waini. Ni sa ia kina na ka waka sisila. Do waka sina itinga e na alo tambu. Kan do vebo saki waka ike mdo. E na same ke na sere ke na meke waka alo. Kan do sere taka. Na sere e langa ronga vinaka e ne lomundo siana lo mamundo buana turanga. Raoni ndandua vata tiko. Songo loto e raoni ndandua vata tiko. Toto batangana korni bule raoni rabaka uniform ke tu mena ngone me baka bakante otak na busa babalang. Lotu baka babalang. Ia na elonra e sianga ni loma bat. Er sianga ni dua bat. Yambe kana sonongo na rediki na sonongo na basuku tiko na launi korni bule. Bleta ya ni sianga na loma bat. Mataka ni kua me tukuni weekenda au binakati me tukuni weekenda na nonra be wakana numi na tinanda na mataka ni kua menda loma bata sianga walanga ni dua bata menda loma bata kia obosa kundu tiko ni tukuni ane ndo anaka oiko sianga ni loma bata kia obosa taka tiko ndo na itabi tukuni mai beiko se wakadolati mai beiko oiko sianga ni loma bata. Ena samen do nan rau tolu sanga vulka tolu na tikina indua kina tolu na vei bakalo ngata taki e bakaroti. That's the commanded blessings ke na mbula e senga ni mundu ena yado ninda tiko waka yalo vata tiko loma vata na ikavani lako menda lako ena nganga Efeso wase ono na tikina itini kina rosanga vulka ba meutinia oi kia mundo na wekangu mundo kakua mundo kau atiko e na turang. Be strong in the Lord. Ke na levu ni nona kau waka indina. Ndo waka ya rangi na irangi keda ngani kalau mundo tunde irawa kaborata na ilawaki ni tebor. Era bina kata mera baka na numi kenda ni kuana tinanda. Ninda sa sianga ni beibala ke ira na tamata. Enda sa beibala telenga ke ira sa liu. Ke ira sa kaua, ke ira sa veita liataka na mbuto ke burongo, ke ira na vei babakoso e aloda, ena vei sana bakalomalang. Yana buna ibina katikina molako ena ganga.
Ninda wilika na talno na Matthew na kena wasi tin ka vitu tikina basa mana tikina tin ka bakina basa ngabulkan dua. Enda reida kina ni rato wasenga ni rawa ni bakambula na tamata lilia o irto na tisepel. Dona bosa ngai kayo chisu man of little faith. Ia nyo wilika sombo na tina rosa ngabulkan dua. Ia ko irongo irabakaongo ersa sianga ni baka sebitani wale. Ena masu ena ndau masu nga kena ndau lolo. Mota mata bulanganga ena nomu bulani lakavati ke chisu. Me tiga beiko na sori na bakambauta e bakana sori ni mosita. Mustard seed faith. Dau masu, dau lolo. Wilika kabulida na bosa ni kalau. Kakakua ni biuta na baksongo ni bata. Au na via bakana nomi kenda na isongo loto. Kenda sianga ni bakandi na takatigo na lolo na singa moniti. Dau lolo. Mota matanganga. Kia o sianga ni ndau lakawa na sel. Kena zone. Kena baksongo ni bata. Mola koba. Morawa ni tamata mbulanganga. Na bana lako e tukuni tikongo. E tau bata binaksaranga. Kena yabu. E buna utaka ko Paula. E na matai ni tolu ni wase ni bola. Na waka sama mbimbi. E na matai ni be mama ni bola ki Efeso. Sai kwaya. Na bei waka butu ni autaki. Au na waka rua takatale. Na bei waka butu ni autaki. Na kia ni matai. Matai ni bei waka butu ni autaki. Enda kadhivi ena loloma. Menda lewe ni yango I Kristo. Enda kadhivi ena loloma. Menda lewe ni yango I Kristo. Menonda na loloma kina waka dengu. Mai buana kalau ko tamanda. Kena turanga ko Chisu Kristo. Ena Efeso wasendua na tikina irua. Me waka roko taki na kalau. Na tamai koe na nonda turanga ko Chisu Kristo. O koe sa wakala ungata taki kenda. Na kani bei wakala ungata taki. Waka yalo kedenga. Ena beia sana wakalo malang. Enda kalau ungata ninda wakala ungata taki. Ena kani bei wakala ungata taki. Waka yalo kedenga. Ena beia sana wakalo malang. Ena bukui dei. Ena bukui Chisu Kristo. Senga ena buku ni nomu dhakan dondonu. Ena bukui Chisu Kristo. Nai karua ni bei waka butu ni autaki. Yana waka turi mai na mate. Enta na wilika ena Efeso waserua na tikina indua kena tini. Efeso waserua na tikina indua kena tini. Ia na kalau ena buku ni nona loloma lebu Salomani kenda kina. Salomani kenda kina. Iyo ninda sa mati tu ena vakadala sa vakambulai kenda vata ke Kristo. Aloloma walenga ni kalau dau sa vakambulai kina. Asa vakaturi kenda vake vata ka vakatikori kenda vata ke Kristo. Chisu ena veia sana vakaloma langi. Me vakatakila kina ena ngauna imuri. Ena ngauna ena muri mai. Na nona loloma lebu sa ua sibisar ni sa loma binaka. Vei kenda ena vukui Kristo Chisu. Na ngauna ndantonu makatikongo. Yana ngauna randiva na profita. Era samati. Se saraliu. Erandiva na ngaunango. Baleta na dava. Baleta ni mai vakitaki laikina. Na dava na nona loloma levu. Sa ua sibisar. Na nonda kalu. Kena malembale. Ena levu sar na kaenda na reida. Levu na kaenda na saraba. Ni vakala unga tataki kenda kina na kalu. Same tolu sanga vulkan dua na tikina itin kadiwa. Akava ka indina. Na nomu ni loloma. Ko nisa marroya menondra. Era sa rere vaki kemuni. Ko nisa vakarautaka menondra. Era sa vakararabi ve kemuni. Ena matandra na lube ni tamata. Nisa loloma walenga. Enda sa vakambulai kina. Ena buku ni vakambauta. Ia sa senga ni buna koi kemundo. Ai soli walenga ni kalau. Na ikatolu ni vi vakabutu ni autaki. Yana vei wakan dua bata taki. Ia na ngaunango enda sa tu bata kei Kristo. Rai kina esa mui maui se matau tukuna bua ena ngaunango endaru sa tu bata kei Kristo. O ikenda ka ea wa iliu do sangai bole ka mai. Ena buku ni ndrai Kristo. Enda ea wa iliu ena buku ni nondai bala da.
Go enda savo leka na bukuni ndrai Karisto. Nisa i Karisto na buni baby na katitale. Ko Karisto sangisia na rua mendua. Ve kenda na mata buvale sa senga ningai rua endondono me ndua. O Chisu Karisto engisia na rua me ndua. Enda san dua mbaunga. Karisto samba suka na bai sa yakina na beitawasi. Karisto sa vaka o tietelanga na ngona. Na kaya nda beida tikina. O Karisto na ibunau sa vakarota na ibalabal ni lotu. Me ia kina na baby na kati. Kangisi kenda menda tamata bou en duambau nga ninda tuwa takaya. Go ena karuani kornida na wase lima na tikina itini kabitu. Ia kia bakasa tuwa tiki Karisto. Dua na tamata sanga imbuli bou. Sa lakotani na bei kamakawa raida sayado me bou na kakeda. Enda tamata bou. Ninda sama itiko wat ke Karisto. Kakua ni beita kine lomu. Na kabuni ninganga na kene kaba, kabuni ninganga ne Karisto ve setani. Goenda rauni wilika na Efeso wa setolo. Sa tukuno ko Paula ni sa vakatakila ve kwena kalo. Na nona lewa me rambula na ve matani tu. Ka sandingi te koya. Me vakabuli vira se ve vakati se pelitaki. Enda lesi menda itala. Me bakana isoli ni loloma ni kalau. Sa soli vekenda na vaka yado ni nona kaukaua. Sa soli kina na loloma ngo menda buna utaka ve irna ve matani tu na yau nei Karisto. Sa senga ni kilairau. Kamenda bakaraita ka ve irna tamata. Keda nga si sa vaka ibe na kasa vunitu. Sa vunia mai nei vaka tekebuke bura na kalau. O kwai sambulia na kakeda nga. Me solia ve kenda kokoya. Me bakana kena lebu ni nona binaka. Me baka ukota ki kenda. E na yalo tambu. Me anda kaukaua eloma. Na yalo tambu e na solia ve iko na kaukaua. Na yalo tambu e na solia ve iau na kaukaua. E ndondonu me anda lako tiko e na kaukaua ni yalo tambu. Me tiko nga elomanda na Karisto. E na wakambauta. Me anda baka wakana. Ka tau ya butaki. E na loloma. Ona vakarua takatale. Me tiko nga ena lomanda na Karisto. Ena vakambauta. Menda vaka wakana. Ka tau ya vutaki ena loloma. Na nonda rumbula ni kua. Endondolu me vaka wakana. Ka tau ya vutaki ena loloma. Iana rawa lenga ni tiko viko na loloma. Kia vakai sa tiko viko na kalau vakate koyo. Chisu Karisto. O koya nga na loloma. Nimbera ninda raida. Yani vakatitombu. Na tikinongo mendarai da manda e rua na vossa mbimbi na Efeso wa se vana tikine ndua. Na rua na vossa mbimbi ongo o koya ngo therefore ke na mundo io tiko beseech. Na vossa ongo o koya ngo e via bakaraita ka kina ko Paula ni abutaka na kina baka mbimbi taki na nonda itabi Christian duty. No muitabi baka tamata baka mbulai. E na ibaka bubuli ka baka bulivi mai na matai ni tolu na wase. E na Roma wase tini karua na tikina indua kina rua. O koengo au sa baka mamasu ve kia mundo na biokani. E na buku ni loloma baka bunga ni kalau. Mundo solia na yengo mundo me mandra limbula me no mundo isoro baka yalo. Ia do kakua ni baka tau watani kia mundo ke ira era sa baka bura. Mundo matalia takinga kapaka buina elo mundo kilarau kina na loma ni kalau sayanga kabinaka kandondo musara nambula ni tamata bakambauta e sianga ni abutaki na ledaika o baka rua takatale nambula ni tamata bakambauta e sianga ni abutaki na ledaika raibe ko tuko samu kakua ni abutaka no mumbula e na ledaika. Ia abutaki na kilaka. Kena nonda kilabina kana ibaka bubuli baka ibola tam. Kana rau kina weekenda na nonda talai rau. Kenda talai ndre tiko. Kenda siang tiko ni muriana bosa rangone, kio siang tiko ni muriana bosa mai vale. Wili ka baka lebu na bosa ni kalau. Dondono menda kilana baka bubuli baka ibola tambu. We need to know the teachings in the Bible. Merau ni baka rau taka na nonda mbul ni talai rau.
Erandau kaya so, kunitu kuna viau na baka bubuli na ibola tambu. Lai viau mantanga ame umbula. Lai viau mantanga ame baka indua na tamata baka mbauta. Era baka raita katiko na leda ika. Ena sala e daka kina na yalo tambu na mbula ni tamata baka mbauta. So erandau kaya, siang na kia ndui na nomu baka mbauta kia na nomu mbula baka ndondon. E baka raita kita langani leda ika. Menta kilati ko na ibala-bala ni nonda mbula, ena baka raita katiko vekienda. Na baka tangende ni nonda baka mbauta. Na ibala-bala ni nonda mbula, ena baka raita katiko vekienda, na baka tangende ni nonda baka mbauta. Kila ninda, kila bata kede na Roma wasi tini na tikina tini kabit. Sarau na baka mbauta, ena rongoda, ena baka rongo kina wasa ni kalu. Tarada kina nomu mbula ni baka mbauta, ena rongoda na bosa ni kalu. Na bosa mondouia, e baka takila na kalu ena nona loloma. E ngandreba mendambula ena nona langi-langi. Na kalu e ngandreba mambula ena nona langi-langi. E sianga ni tukuno koya, ni avakaba veir na chiu. Ena ibola tambu makawa, ke avaka ko talai rau veiau, au na vakalau ngata takiko. Ie kaya ko koya, ni sa vakalau ngata takikianda oti. Ena vuku ni nona loloma, keina nona bebosoti, kamenda talai rau-raua. Vuki be koi tiko e samu, tukuna bango obua, na kalau sa vakalau ngata taki kenda ruoti. Ena vuku ni nona loloma, keina nona bebosoti. Na ustu ni bakasame, na matai ni tini kaono na tikina, sa ikoena, dua bata ni tamata bakambauta, ena vuku i Karisto. Na kalau e tarava kitiko indua na yango. Endua na nona vale tambu. Siang ni yangongo. O iko batike yao. Na vale ni kaloe. Tarava kitigo koe. Na nona vale tambu. Ersa bakan dua bata taki na chiu. Kena ve mata ni tu. Ena vuku i Karisto. Na dua bata ni tamata bakan bulai. Ena vuku i Karisto. E kandi na bakayalo. O baka rua takatale. Na dua bata ni tamata bakan bulai. Ena vuku i Karisto. E kandi na bakayalo. Kasa nonda itabi, rongoda binakasara, nonda itabi, menda yanraba, menda marroya, kandangarauna na nonda dua bata, me kakua na kabinda, se tata wasi-wasi. Me rawa ninda vakabongo, endondono menda kila e vana kambimbi. Au na wasia na makiane matai, enangai kuria na randin taltala, litiana tusulu, na kiana bo. Na matai, na loloma ni vei bakandua batataki. Efeso, waseva na tikina indua kina tolo. Nandua bata indu ima na tau bata. Nandua bata e sudu mai e na loloma bakayalo. Na tau bata e vu mai e nandua na baka tulewa e taundaku. Kila ni sa baka matataki wati bekianda na lotu baka babalang. Era ni ondar tu na uniform ni sotia. Ko ti tas tu ye siang tu ni alum. Itumba. Ya na tau bata. Ya na dua bata siang. Arau ni obaga uniform tigo korni buli. Yo siang ni dua bata kena lawa siang na dava imbiu tamai o ira nangas ni buli siang na korni buli. E baka yang ataka ko Paula na yalo ni veitikini yango. Me mai baka reitaka na vei baka dua bata taki sen dua bata niango i Kristo. Mai na matai ni kornida wasetini karua. Ka baka yang ataka na yalo bata oya ena Efeso waseva na tikina tin katolu kina tin kaon. Endu na vei tikini yango. Kena vei ka era dui baka itabikina. Ia era vaka bata me mai tau doko kina endua na yango sembula. Me rawan inda marroya na dua bata ni yalo tambu. Endondono mendam bula taka na loloma vakaristo. Ona vakarua takatali. Mendam marroya na dua bata ni yalo tambu. Endondono mendam bula taka na loloma vakaristo. Karawan inda rei ke evitu na loloma. Na imatai ni loloma na yalo malumalumu. Kena imbale me liwa Karisto, liwa Chisu, karua o irna wekamu se o irna wekanda. Kena yoti o yau se o kenda. Me liwa Karisto, o irna wekanda se o irna kainonda, kamuri o kenda.
Kena imbale menda kila ikienda bakavinaka. Modi ngoma na vei mbaletiko. Kena nomu reviko ena langi ni kalou. Enda luve ni kalou. Enda wili kina matabu vale bakalou. En nomu na kakedanga. Na kalou e siang ni mbaitekiko. Ena nomu rauni ngoma iko bakatekiko. Kena vei soli. Roma tini karua tikina etolu. Ia ena loloma sa soli vei au sa kaya vei irna tamata ya andua. Vei kiamundo me kakua endua mendo kai koya. Me baka sa siang ni dondonu mendo kai koya. Me alo matuanga na nona nanuma. Me baka na ibakarau ni bakambauta sa botana kalou vei ira ya andua. E siang ni vina kata. O Paula menda mai nanuma ninda sa lebu dhake mai vei ira na so. Bakarua takatale. E bakan reti kianda tiko ko Paula. Menda kakua ni nanuma ninda sa lebu dhake mai vei ira na so. Tabe nanumi, tabe ndovi, tandau ve wasei, tandau loloma. Na kene karua ni loloma na yalo malua. E siang ni tamata malumalumu. Ia tamata kaukaua karawa ni ve borati. E rua na kene ibakareita kene ibolatambo. Ndua Mosese kandarau ni wilika na tiko bole mai na likutu na kena wase tini karua na tikine tolu. Ia ko Mosese sa uosivi ena yalo malumalumu ve irna tamat kedenga sa tiko ibura. Ia raida manda na ve kakaukaua ve bakurumbuitaki e bakaraitaka e nangauna ni nona ve liutaki. Chisu wakataki koya yalo malua ka yalo malumalumu e talai rawa me mai mate na bukumu ke na bukungu. Maviu tini kandua na tikine rosanga vulkadiwa. Wakatangara ve kiamundo na nongu ibua ka wuli ve yau ni usa yalo malua ka yalo malumalumu dono kunia kina na bakadengu ni yalo mundo. E na bosa vakiriki na bosa yalo malua meekness e bakayangataki me tau bata ke nandua na dhangi malumu ke nandua na luve ni ose era musu se ndua na wani mate ni ve bakadengui. E raulako bata na yalo malua ke na vosota vakandinde ngo endua tale na loloma vosota vakandinde ka kene imbale vosota vakambalavu ongo na nomurawa ni tundei ka borata na longa dha na veikandendre ka sianga ni somalesu na dha e vakaveiko mundou vosota vakandinde kene kabani loloma au sanga meu vakavititaka na forbearance. Able to restrain, tolerate. Na kena i vakamadhala nga vakaviti au rao ni reida. Nonda rao ni taro vikenda. Ungo endo na loloma. Kasiang ni vei wa tawasi. Mai na loloma ndina vakalu. Enda na rao ni reida ngo na Efeso wase vana tikine rua. Filipai wase vana tikine lima. Na nomu rao ni mbuluta ngalu na nonra malumalume eso. Na vevo soti e vakalo ona sianga ningai na numatali. Na ikalima ni loloma na yalo binaka. Sa anda ubo sota vakandinde na loloma. Sa yalo binaka sa sianga ni vuvu na loloma. Sa sianga ni vosa vakandondo na loloma. Sa sianga ni bebe levo. E vakamadhala tiko ko Paula ena vua ni yalo tambo. Kalatia wase lima na tikine rosanga vulka rua kina rosanga vulka tolu. Ia na bua ni alo tambu na loloma, na reki, na vakadengu, na vosota vakandinde, na yalo malua, na yalo loloma, na bakambauta, na yalo malumalumu, na ivala malua. Sa sianga na ivunau, sa dhunrubikina na vekaongo. Efeso wase vana tikine tolu. Mundo nguma tua sara, mundo maroroya na loma vata ni yalo tambu, nindo savaudhi. Na baby na kati. Na loma bata na yalo tambo e bakata kila ni tamata lotu e mbula e lakotiko na yalo tambo. Na kalatia wase lima na tikine tinkaono ia kausa kaya do lako boli na yalo tambo kando na sianga ni dakabakina na ngangandre da ni toba bakayang. Endua tali na loloma na kene kaono veibuke na loma bata ni yalo tambo. Veibuke na loma bata ni yalo tambo. Sa ikuena nonda sanga vakaukaua mendarawata na loma bata. Nonda sanga vakaukaua mendarawata na loma bata. Kene mbale ninda nguta
Da sasanga menda marro na loma bata ni alo tambu. E na loma ni mbula baka mau. E bina kana no mundro vilomani. Ia na nonda marro taka na mbula ni bakawati. Endon dono menda sasanga taka. Menda daka taka. Menda nguma tua. Solia na nonda ingu. Menda marro na ndua bata ni mata bubal. Fight for your family. Na loma bata e na loma ni bubale. E na loma ni ndua na sel. E na loma ni zones. E na nonda i songo lotu. E nonda i tabi na tamata ya ndua. Kanda leo ni bubale. Leo ni sel. Leo ni zones. Leo ni songo lotu ngo. Oya. Menda kakua ni mundu. Menda. Oya. Menda nguta. Menda baka ukoa. Menda nguta baka ukoa. Menda loma bata. Yana nonda itabi. E senga ni mundu. Se tau mundu. Na yote ni loloma. Sa ikuwa na baka dhimu. The bond of peace. Chemesa na okena wase tolo na tikine tinika tolo. O dheibi kia mundo. Sa buku ka yalo matua. Me baka takilai na ibala binaka na nona dhaka e na buku ni yalo malua. Do baka malu mutekia mundo e na mata ni turanga kana ngai labet kia mundo dhake kokoya. Chemesa na kena wase ba na tikine tini. Na buni valu enda sotava tiko e tumba sa ikoya na ivalu enda sotava tiko e loma. Na tamata bakambautanga enrendre me dhakava. Na veika e salabata ke nei naki nikalou. Au na vakarua takatale. Na tamata bakambautanga enrendre me dhakava. Na veika e salabata ke nei naki nikalou. E na nrendre na nomumbula vei maliwai. Ke ira na wekamu. Ke ira na tamata bakambauta tale so. Ni sa vele utaki ngana bakadhengu nikalou. E na vuni alonda. Sa rawa menda taradake. Menda marroya na ndua bata ni alo tambu. Ukibeka tiko ya samu tukuna biko emeni. Kabe ko me kuni mode samberni otila songoni. Haleluya. Puasa tali bekati ya samu sangau na menda sa taumbale bata kina. Nda taya me bata baka tamata baka bauta. Emeni kakunon dinita kamonda ula ko taundua. Endura kale bue tikongori beiko endondonu kina mosema kina yango ni turanga. Kundi sa dingo mangana baptesi ni alo tambu o sabile itonga non mukona mo sangati mo ngarabi ko nga ko na sol-solingori. Yanda rongo da tuna matang ni kuana sol-soli bayalo e soli bekenda e senga mo ngarabi ko kina mo batenga kina. Emeni ni sol-solingori ngandre bati ko kati ngori asamu. Mo sere kayani. Koya una me waseti koya uniku e tolu na kambimbi. Emeni na yabu ni nonda bagambauta kena karua na isoli bagayalo metarada ke kina na nomu bagambauta kena katolu na ibagandina no saya dobo iko na matua bagayalo bate sobi kenda ngot sangas nda siko ayo eseba to kaya na nonda bula amen sas ninda urai dingo ni sa soli na itabi au sana ngai ba madala takatigo ilo moyau na proses da ba momuria kenda baga bina ketaka na nonda sungolot inda lewena. It's well structured. Eti ko na strategy na process mamuria na nombula bayalo. Satu runga maika, satu ikorto nando ni bunau. Ni bernida ba na bunau to sandau kadi. Solia na opportunity ke bakau bia solia no mumbula bichisu. Ana matay ni dabu kalawa. O sa siro sa ramay rango sa dingo michisu. Sa ngay tukuni mola ko itaw tumbaya sa wawati may kinorto nando bingarabi. Ngai bunga bikenda no na dingo michisu ngai keo ko e katu matalea katumbaya. Na ke mumbimbi mongole sana kandua sa barau takiti ko na form. Mo bakalewe na meren lay tomani na bingarabi na kambimbi oi ko mabakayarang itake na boss ni kalo. Mo ren o tumbu mamutua sa ray don mo tarot tigni ko na cell based manual. Emeni. Anda baka binibina kana structure e matatatunan ng songolotu.
kuno sati ko ike, solimbulangan ni ko totola dala-dala. O sabia, ngayon ako nga man doon na sungulon doon na ministry laylay. O sabia ba, tenga-tenga saraw sa solimbula. Aw saran lejo ni karayda. Ya, baray tagiti ko iko samber ni bagay arang itaki baga binak. Koya, arto ito ko'y muria o tal-tala ada kenono na team. Orto unda-unda met ko na bude ana besinga tam orto promote ka ko na ibola. Ya mulai ngarabi kinoi ko na for sale base manuals ang iti ko tala empowering believers sarida. Ya na process malabu mo do ruma. Kesenga oi ko nang daw totola dala-dala. Bunga na ngauna. Umbasi ka na selo sabi ba madala saroy kumpulan mo ba madala. See, I will be very practical today. Nakaurayda, ubakan din ang dinatakan niyado. Baletin sa sulya mo, orang din tal-talangga na nito guidelines. Ang itikibo ka na, magsasolito mo, efficient fongo. Sa basic nga, sa will itong efficient fo, sa tungang ko na ba kasama? Nung gaywa po, kitubanggo, so tabanggo, urongo na may talongo, efficient fo, raydango, etu. Nanumangan da sa holy todok. Gona sanchingo ninda senga ni turuma tiko na process menda bukat tabulivi kapaka rangita kina boss ni kolo morami o matua saroiko merani ngai soli manai tabi sada ba o senga nonro senga ni osoro au ngai boss tungo na nito tinikali mena undol sauch oya usanduri bakau ko tungo ne pangu non tolis nga na finance bot nga ibidanan raw me ado na 15 na tolis to kay to razon saot ya senga nata ba kay kya okay to na toso atale me toso na kitale klana biya lima tale me kana undol la kodaki wani sa ado mana tinikali mo sabi andambe emeni leb na yalo mere mga bulay leb na kame ba kay dori yoiko momuri na process etiko na strategy sungguh-sungguh tunggu, kau harus hati kau nak tambah naik muri harus na new believers. Walian naik bola, di rumah na sel, molewan ando na sel, molewan ando na zone. So ando na nguna sa ada kana bitumberi tumbaya. Ocha sang itu ko bango, so ando sulit kana ada na rang indo nakita mira sulit na address dala. Arsa baka murian ngai dala na address. Raida samba umbulai ke ngai belai mate talikya. Emeni, kabe katiko ya sabu. Wakatuloan ni ko makunila ko tong duang ko na ngau na menda sa tambe kayambe batakina na tamatabakan bauta. O kenda ngo sa duang na yang we kati ko na boltam na Efeso keraw sinbe wili ko ko gale wili kay balim bau rawatu na nam wili bola tamu. Amen. Hallelujah. O sa wili kati ko na Ephesians 4 sangay boss ko be na kalo mo la ko man na dictionary mo bangarane imbalim-balim ni boss ngo nalako. Kena balangi walk. Amen. Sangere dati ko walk o ko endo na movement o iko motoso. Punito sa mga ngari, to sa mga bamba. Ito ni bango, you have to move forward. Amen. Seto sa mga ura, to sa mga suka-suka. Raida, kaya mga tabuli di baka daw, sangay tumberi nga na sel base melon ng bandua o sa may badi lolo matuyani. Sengay. O iko sarako at kuno tal solo me nausori so we can go on the best taka kuna fire yes or daw buka ya to tumbari baba sangani duro na process na for sale manual sangano tumberi na empowering believers o iko nga na bat ko na numumbula yes sa steta korto na fire no musel no muzone na raw no soli family day raw na kana soli mission o iko sangay batu ya may mura kamo basukasuko mo ba pretend to to betia sam kundo pretend. Kaya nga berto na ni believers merto ba rang taki ko mga binak. Amen. Hallelujah. Aw sangay right na kang batini kay ba kalo mo bangara nang balbali bosenggo. Tung dito bango nang balbali bosenggo. It's you're both food, not both one at a time. Nyolako. One at a time. Ito na bango, not both food leave the ground. Ya, oiko, sabakat ko ndo ng boto. Raida, sandre na tingo, sobek kenda bakasa tunga ng boto, Solimbulang ako sa piarande sa railing. Kaya may mati ko manausori, kaya may buli na chiko no natuya usaya natuy. Sindondono ko malibadang buy soro ko natuy, ngay bili da kaba tu, nakay, sindondono me da kaba. Raida, so nangaw na, o sa nga ni muriel ko na proses, kung do bialande ba ang boto.
Nakango you have to find pleasure in your walking. Koya ulutanga chingone raubuna baka bitini ko amenda taya ambe bata ena baka bauta. No ngerongo tanga bona tama ya ambe baka induna baka dina. Baleta na tabe baudi kemun raubata tiko na baka zengu ni kalo. No kenda ngo san duanga na yango enda sematikina. Duin na soli ni alotambu soli be kenda na ngam na dingoma kina na pipe station ni alotambu. Kaya sambera tiko ni duruma na pipe station ni alotambu. Oi como sasanga mo bangarera to na o ariu mo ran bulikina. Emeni. Da sasanga menda matua bagayalo merani rora wa soli amaneta badir loloma. Bataki batakane to zone sara tungo neto tinikali mo na undol badir loloma. Emeni andore di tal mana sa neto lini zone. Nanono da kabul nga ber nangono bule o ariu ya batanga project tabi kito na zone. No nada kabul nga me anak katalay da kana sel kortolebi da kabango elak sa to na project lalang. Basic no taltalanga na neto men kani neto na choko ya. Mendau muri manda na kana bitalota kina kalabata. Kondaronga da tiniko na kalabata sini kene balembali da saloma bata. Emeni me da means ta manda tuana nada ngai muri na bitalota kini kalabata. Sono da nga batol bangona sel. Tangaba sabi tang lotak itu nak kakek dan menang biloniti lebu. Satu kunci kamu balai takkan membiloniti. Emeni. Haleluya. Koya usengan ibakan bekat takakina ni rabakan di babinaka. Bagai orang itakina leoni zone, leoni sel, ena bosni kalau. Bagi lolo masarang. Nambakin go we were not striving. Begitu sarawat tu na amount ya. Nimbera nambose ibe. Bera ng boss na may no sorry. Kaya kaya kinadal ito nga pati kital sa adoba. Oh, okay. Emeni. Kaya wariti ko, yasa nga nakinakiyo sa nabaruda ka batatolong ko, wasa weekend, ena kabinikuwa. Ena singalib ni kuwa. Enda kadibi mendala ko bata, katayang bebata na bakang bauta. Mendaya na ibalabala, kili-kili kina tutu, enda kadibi kina. Au sa masuk tu kami balik, redang ko na nunggu patna ni bunaw, okay nang kasini bulo ko baraw ta kami nero file. Daw nga baka sini mata u sarabi awa baka uraw tiyaw tsungango. Au sama ni please take ko tu nga mo sa kau tamay na nunggu kandi na tsungay lomanggo. Emeni. Au sa soli be na file au sa tawro tu na rumo. Tawro tu nga bango. Au sa baka pretend tu ni satu na pulpido bangango. Turang nel tombo sari ari sarang libunau. Emeni. Nunggu basa rangaya. Sangkai bosa be nak kalu. Nyoko na tumberia na dabo na biya wasi weekend na kabini ko naki. Naki merawan inda na taumba lebata, menda na lako bata baka tamata baka bauta baka sungolotu, baka sel baka zone. Na nomu kilao iko. Haleluya. Nyokendang ko Mbimbi mendakila ni sabi tikni yang oi karisto. Nona senga nikila enambasi kana bulan ni beibala. Beyalo dataki, beylo madataki. Emeni. Sabango tal-tala beketo neto zone. Kento na sinsanga metini kalima. Batele buna kame bagedor, kento na tosa da ketale. Senga nikani be sisibi. No. Haleluya, lebuna kame na bagedori. Emeni Koya babi na binaka kinabuana kalo. Au sanga ichiko na nako baka sama ni Ephesians 4. Sa dakasara na lebi maidaki na project ni koribuli maidaki. Era bagai tabiki na itumbu-tumbu. Doa na family head mesolia nga ona sanga bulan dola. Ngai babi na binaka na nanto koribuli self takatu na community. So not everybody know how to give. Yo kenda toy keto ya butaki binaka tu emeni enandau solika. Ngai kana karua we take ownership because that is our school. Emeni. Salak sadak sarna bo sabango sa Roma Sadama. Ya una nunggu kamera ni kuan yo tina bosini kordibuli sana right to bayang ngau sala na nunggu kamera. Bate so be kemni ngai ngau nandon me oti kina na caps meeting ngulu lai bose saya likeder sanro batan sana libita lota kina kona project ngo. Amen lako tiko mai. Kima masalain dam sabango sor tal manas. Ay orna tumbu-tumbu ko orna tumbu mai bengo orna tumbu sarani kelas ngo batana kamera sarai tu bayang ngam sala. Ko era sarere sa sindoro mo ralaw kira sa tintal mai na classroom. Amen. So it's an ongoing thing.
Sa kere sarong kasini buli. Arano sa taura misusulu na tutuba presidente na klasingo. Okay, because it's our school. I will take ownership. Amen. Hallelujah. Sa rusa bul katolo na family head. Saya to na due date mesasoli kinay labongo. Era to levang arto soliarawa. Alak sarameo sa may kere vital tala. Au klani baba kuba leilai balai na ilume tungora. No bala mandendura. Dona ibola baka babala ni. Mesaba di lolo masaranga. Merangkai wili kanga na tumbu isa. Sa lewangan at tanon rasolya non ilawa. Amen. Wala sa rotal tala. Umdang ko lewili kay bal salak tunawan ni matango. Nakanatareyo na ibola. Wala ka ni 1 week kare tal senda betul na ibola bale bungo may bale. Nada mo sa sili akina ukaya wawa se masula kamanda. Masula ki bakau ko mengai vingo membe wili ki bango sa tatara sarang anak kalau kina lonra. Amen. Sa soli sar na ibola binga sinibuli me soli verangone. Nangona keda ni scripture class kim sanga kadi betul. May rangone kenda kadi na nonda lebi merawa. Amen. Ningaw na me soli kina ibola ya era to leva ambek ngar to respond mai. Sangay bo sabiyaw na kalo. You take ownership. Amen. Cover those children. You know how to do it. You know how to tap into my presence, into my power. Turanga, I'm willing to cover all those children from the community. Show it to me the strategy. Amen. How masong bita me na kalo na mataniruan na tamata mo ke response akina. Yara ulo tu cingara, andalo tu bata, ndabi understand takitiko. Saka nimbera rosa respons rama ne alo erek ne alo marau. Merobe toko ni mai na nonda korni buli. Go ala ko dingo na project na kena sangai me da kana no quarters na kindergarten. Emeni. Rai da binaksara morongo da na babin bondam tunggo. Aran lain do to non radau mer bo sau matuna balibo non rakini sembera tiko. Lebu na kaya ngan rebis ko nonda korni buli. Sau manda buana kalung. Amen. Sa kimay masura sa may bangko ito nang ngone biyaw sa due date. Mr. Sulu, my mom said, I will just give only $20. Sa kabe, it's okay nung gulewa. Tell mommy I'm proud of her. You are covered. O babi na pinakabali no na biyo sa ito ko taltanggas ni Meridaba na lotu baka babalangi menda sina ya naloloma. Amen. Wala ikaw tamay ben seng sa yung bori sa ko na halo tambo ni kalo kinelo mo. So you have to continue to pour love so others will experience it. Amen. Au babi na binaka. Dahil lauray may bangko na financial report or to na komite may dake nduat ko na nung kalasi kay to sa rawatan na nito taket. Lelima na kalasi rawatan na taket ya. Kay mami andura undol baka dada. Yan nilakot yung anak kani family day, lakot yung anak kani mission, lakot alti nga anak kani koribuli. Iyo eraibo to ket yung nga ni balelebunggo. Amen. Kaya ubabi na binakabali mo na kulis. Siya kanin doon na kain renre. Na bay area kaya ng bulakina. Menda garaw na tiko, menda maroroya. Nando bata, niyalo tambu. Amen. Kaya kila, wala nga, ninduang anayango, enda sema kita kinokenda, enda sabi tikina nga. Kaya nga rebe kina membasi ka, nayalo ni Belomani. Nayalo ni Belomani. Nayalo ni Loma bata bekenda. Enada kaba na yalo tambu ya oi kana no muitabi kana no muitabi mo maroro ya na loma bata ni yalo tambu tau mando iko wate kene yalo tambu no mrobe kani. Amen mai na kanda na bagawati na nanda bula bagawatini ke o sa mirenti ko sa profesai tak ko mai na usori na bale ni nanduan nanda bale or na marama mer na bagam durim bisinisi ya profesai tak ko mai na usori. Amen. Yo enarawal nga no maroy ko na nomraw dua bata bat kene yalo tambu ni kalo. Bat ne yalo tambu ni kalo sa kanin dura kain renre ko ya. He is omniscient. He knows all things. Ko na pagkarita kabi ko na strategy. Amen. Ang ila ko na nito zone ng baking ko. Sa ka tal mesando na komite lewa nga nalewa. Batabando bambulor nalewa tal nga tu. Ora maramang gor matabando bambula. Kero ray da sarang ni raw tal mana sa bakay ba relax sa roko ang kinda dal nga sa lauray mai. Lauray man ni satos ko na sol sa lauray mai. Ko sa nga sa lauray da bi ko me warita katiko. O kaya warita tsanga no na pledge. Yorto na committer to sa bakay do kada tinga. Amen na karto da kaba.
Haleluya, kabe tiko ya samu ne alo tambo ko e sindura kandende be ko iko mo maroro ya. Na nomun ro be kani wata kene alo tambo ni kalum. Kena karua nonda yandraba na nonda dua bata wata kene lubeno Yesus Kristo. Kaya bango na bola tamu na Roma tini karua 5 sandu indu italngana tikini bengarabe ba kay dori ya endua ngana turanga. Kenda mdakila endua ngana turanga endua ngana bakang bauta dua ngana na be pa isotaki. Amen. Kena katolu na yabu ni nanda dua bata na tamana sandu ambaunga na tamanda melo malangi. Na ngamda solimbula kina sandu anga na tamanda tiko na be katio sa musinirua na tamanda lo sala ko mai buana kalo. Endua nga ye endondono melaurai. Amen. Ruan ngoni lo mebi tirau mbasi ka mai bale na ngona ni Coca-Cola. Sanggir tak sana mai etolu nangone ni obalau orto be mesara Coca-Cola. Orto waran liti ko namundo bale usaba sarango ndua mai lo lindo mai lola. Ke obalau lo mai viti. Vanua lebu ngo balik ke vanua lebu. Era to kilai ke to tu mai be. O chasa o chingana lo tin mara katal tal orto sana sandur tunggo. Kito sabi ko bale. Sini kelas ora na na background na kakeve. Eu sini klando nei dola lebu bagayalo e kau tiko mai. Ala kortole sara kok na singa tamo sabe bagan rato ka ken to ken na lelo tuol habes. Sama tani betaro ortolo tu daba. Amen. Takata na lotu na yudo samba di bandra tiro total kemdo na lako tando lelo tu niu na banda banda kemdo chiko taltala. Da ulakon dole rongo na basa singa boniti. Sabagara bertola ko sabango yau. Yau kere mendo ndambe mando yau bebe wasebi kemdo. Ena sengen ibu nak kanin dola ko yau na sengen ibu na wiki mundo. Salak saramendo hati ko na may randino yau ngo stepmother kirau ngo ndu na tamay kirau salak ko non roba madal kasa very difficult no rongoda. Emelo sangay bango berau raida ni oti na nomun raw no nongu buna ngo ro solimbula be chisu ena oti kina na ndu kenda sana nduanga. O yau bate ke kemrau o kemrau sana sing nikilai kena stepfather si stepmother so denga sana baudi kenda na lolo mai Yesus Kristo kenda sana nduanga na tamanda amen nduanga na nonda bakang bauta sana nduanga na elo tambo sana lako mai na mai bagat tiko na lo menrau e sana salmuria na bagat dengu nikalo sana ngai rau kina menrau na lako bata bagat bitadini nuna singa ni beirai tiko ngo stepmother ngo stepfather o yau ngo randina unro tiko mai mo mai buli benanggu father sangai mistabi ko bakan dua ni kuasa ranga kenai wali menro dingo sisukina keto sangai mas watina nunggu bunau rosolimbula keto sale usali tala tiro to itu mausa hak takira usa bakila indo bera usa hak takia wa kokowa salako na ini matana me batu ya na nonda be maliwai emeni kenda na tamata bakang bauta mendakilati ko ninda sabau di bata na baby na kati membaleta o Yesus Kristo ko sampai bakatiko-tiko kinelonda. Amen. Sao au sala ko may sala sumay koribula da kalebi Ephesians 4:1 kena amount 1,000 something me bangkarai kabatakurangon. Sa kadibiaw sa rendo ay loman balo tunggo. Randin la ko may ise nga busy o banan mo ngo malita kang ngo mga response. Kako singa la ko man amay. Nada ba binakata? O tsino sa mani tarun ko sar. Okay. O nomungo ne o ko eda be kalasida ba. Sa suleo tina nomuka na nomulebi kasar mo ko ya. O senga. May liu sara nanito ndo sa matik nga endua. Au sa ko yaw. Orto ya kadaka. Oi kadaka. O kotala na family ada kadaka. E sinindondo no mendabuni. Emeni. Au sangai balong kai bagat to ba ubatala ubanga ngo banan no mongor sangai kilana kenadala ni sa toso tiko. Gomba tiko ikene fisene fo ngai kadivia mondambi. Wasataki manda sandendre ta tiko koya kero sabi wasataki ni kero bebe kilai bango me kuana ngai buni. Emeni o kui como sauma. Minda daga pakan dondonu nda salot tiko nda sangraba tiko na klo. Kilamenda iya na ibala-bala kili-kili. Kena tutu enda kadibaran rabun or na community morja semberin kelana kelo. Yo kenda nang garabi kelo. Singiran dana bun yo kenda mendana daga pakan dondonu. Saraida ke sabia baya yo ko sanga se salo tundende o kila molesta le bertotal ada. Ortona le tumberi ko tale baga binaka. Ndendo ka dalata mai na be tumberi cell base manual. O dalata le baga ndona lesson ngoro sa dalata tiko. Emeni.
Sadak sarna raida I'm practical na nunggu baka rautin kay lebu na kaya. Tak sarna dinan ni da kaun robe. Babi na binak na to rawat babi na kada kaun robe non to takete talabu tal non to ilabo. Amen. Sa kira isara mai mekitung bau bebu ketu kinokitu. Salak sarci ko na de ko idak. Yo na plaza idak sa lailai ti ko nang dambe bati kene teveli. Ya sanda ura sarana bala idak sa bala tu na luben kalu. Amen. Ni bana luben kalu na rora na kena diltaki. Ya anda kilatu nga na salam da diltakin. Sala ko bango sa keresa royau. Au sa kere mandana so na tebel dambe matililay ko nito tebel may da kaun robe. Sa sini kila na bala sadak. Sa sini binakat masol bikitu. Sarin saya na dunru sa bambutung butur to na to ken bil kanay zake. So satani. Au sari ertoloyau. Sa di na ulisi. Kira mandana namba ni Rajib, sabi ngiriti Rajib sarwoya. Amen. Ausa sale bango. Okay, it's okay. Sana talabu angango kito sa nandambe seimbe se banga. Boto kito with the kono sini may bibala kito may da kailabo. Amen. Sanga manuva maluanga sa rauta kito sana bangatak nga nandambe. Haleluya. Ya lebura la komai rauno to takete talabu talon to ila raida. Batani dil takit yung nada anduna sign. Wakata kila emeni ni tamata matua bagay aloy sana kila mo wase nandi na melako bata kinaloloma. Lesson ito ko na dito guideline na baro ta kamoran din tal ngasia. Ke senga naloloma ngabi balata nga nandi no iko na bala kaukawa. Emeni. Kita ulah kucing manasinga sa bango sa Torwell bi tal. Daddy, I watch on the YouTube that Jesus was so angry about the people who were doing the selling in the temple. Why Jesus was so angry? Because he's a God of love. Sangay kau tal-tala, no, he was not angry. That is the power of love. Ko be bareta nga beira ni dala na banua na karada kabatiko e na vale ni mas ni tamana. Oh, okay. Amen. Klam da cekta kenda talo kenda na lubeni kalon dan dambe tingo niko. Kenda ngo sandua nga na bubale. Sandua nga na tamanda. Endua nga na idaba enda na daba keda kina. Ena lesu mo chisu ena mai kauti kenda. Mendalai tiko tau mundu wate kei koe ena mbula sabagarita kati umai. Ena singrani kaya endua elewe rua ni ronga rabendo na kalo ronga indui lako. Ronga ibe yalo dataki. Robe loma dataki. Emeni ngan rebitiko ni oti tiningau nongo mendalako bata ena yalo tambu. Emeni. Okay, so na solia mai na Kristo. So mera profita, soli mai na songolotu, so mera apostolon, dawe bakalotaki, bakatawa, dawe bakatabulivi. Na itabi ni sol ngo na apostol mete na lot. Be bakataklay kina na koko ni kalu. Na profita, be bakandai takikina na lot. Be tukuni kina na boss ni kalu. Nandawe balotu taki, be bakatumbura na lot. Be tukuna kina na daga ni kalu. Nandawe bakabulivi, metumbera kabakayang ita ka na lotu, metasere kikina na boss ni Klo. Au samberi ni Raider to na o ariu Bible school ike, na nono to aggressive namba kingo. Au baulewa na talcunga nono to timi bakarua. Gomer to salay da ka awareness saranga na beiti ko tikini lotu. Haleluya, mera pakaunggeti na tamata mera may buli. Kilan sarango tanin daw pakaunggeti ko menda buli Eso sarere ba ko lang na misini. Itu ko noy ko sana online nga sana tambak nganggo. Kaya sa bakabi barere itu menda ko ni buli. Au sangayla kung gareto na kanang bimbi ni salita ka saranga beira may nakoro. Na simulo to may nakoro, mera kaung geti mera sabuli. Au batatar sa ay sa kuko saranga nang bakinggo. Sa sinarton dame tungay ke, rato sala ko saranga na bi korkoro. Wala ka nilubu nito wang kanitong bitimbenga may tules maya na kenagas. Lai zakati ko na awareness. Mera bagong geti na leoni lotu mera buli. Ato babi na binakin ito ko na nando kori buli chingangori. Sabi na kati menda buli menda bakayang itaki ena boss ni Klo. Kay na inakin ba soli ang go. Ko solia may nakalo nangaw na sala ko da kikino chisu sangay solia may bekenda na Kristo na ba soli bakayang go. Na inakin ba soli ang go me bakayang itaki kino ira salo to na daka ni bengarabi. Kabit katyo sa mo ko nangandre mo bakayang itak mo ran ni bengarabi baka binaka. Mo kun daw sorsoro kun baka ulumbale. Emeni
Nanonda bakera kita ke na buke na nandambula mendaya na ibalabale kili-kili ke na tutu enda kadibikina. Nonda ibalabale bimbi na nonda itobo mela kobata ke na nonda lutu. Me ibalabala ba Kristo. E na rawanga no sabaka titombutaka na no mubiakila na Kristo. You need knowledge. Kana balabale tu na koribul sabang getu tiko menda buli. Ngauneda kina na sel, oi como lako na sel mo lebaka tisepelita kikina. Lako na zone na bano kena nga lako na bosini ko leaders training baka do rituike sandura kana butini au ni bosini ko so na nanda kala na leaders training dari to na taltar saba madala usang gorong-gor saranga lebu ni bosini ko titombo to baka madal sa siranda ngay bola-bola sa titombo kana balbal sa senga na nanda ulum bale kenda ngali bingarabi baka ta nonda sel nonda bubale nonda sel nonda zone songo lotu venga na banua ole bingarabi kina sa sindon mentanang kay bingarabi bakata. Amen. Ana lotu nga na madaw sound na ordination sa nito wana zone daw sa samak. Kito salis may rong-rong ket sa durmay. Sa waray bango hayo nemani nga tatawira kitunggo. Wanggangara kito leono nga nito zone kitungay kita kay ke. Men ordination. Okay. Tu taura na biba kalongang tengo sabare der to tinugutimi. Ngondo nga na banuang orto sa nasoro kina. Amen. Ketu sangai soroba. Mobo aboki. Saba na ilo. Lendo nga mengaraba keda na ilo. Wakan dua. Amen. Dua ngaraba bando na mobo aboki. Sangai lako tiko na nito sa samak. Sabi alaya kami na bano sambat na mata. Ketu sabi akan. Saba saranggo endo beratur. Randini. Aura da tunandu kay raya. Imuria. Au sasenga ni biatuku na beiko. Ndoi ko nakaita limetulita biraka. Abango iyo ko bonita kabea. Umbalte oleu. Au marauta kats kuna kauda ka bau rai dasar tu nandu kanguri nanongo lebu ni bawale siang ni rawati au emeni siang ni rawati au na lesuwa una tabiraka una tomi kamai la kana tu sabu li mekati kuna ngona usori endo sambu sartu ngabango na ruona paket ni cookies au la kana kusasa no tangane tos ngana meke oya ula kutungame mo tabiraka na ka mutu katungor batangor nambenu emeni raida ya ara raida kineke nandundui o koya ngone kona tamba ngone sarau ni meke ya sinikla kona ndundu metomika na mbenu ya baltango na bal nikalo kuane onren baltango na katalo da kawe kunda udambe meke ora dara chikini pepo ngai tayambe o tayambe tu mandai be tomika mai o tina leaders training ke wanda me chike ora sarendo na tisu batini ata chike na bulie au kala na tisu ngara ina luka mbek seda be sina ikina sabango na tisu au sabia rai de bango li sabia basina tomika au sabo sarabe na lotam tomika au sa obina sa tomik sarabe na kaulak au bangara na kabanimbeno sini rai na ambeno ngo e bandu ai vale gala imbi usara kabanimbeno i vale saraida au kala ni bos talabi ko na kalo ngona vale ni kalo ni sangar no musasama ki modi mai kuno ba dia lain tu mai vale o dalata tiko indonaka sarau tamen rende tiko me otina soli na kaki na baca sini maroroi tiko na doa bateni alo tambu emeni embimpi oiko na no mumbula baca alo tambu marroya sangaira mulai maroro na doa bataya na no musel no muzon bekenda na bako betinga so mi rentingo da bako bau tiko na kalonan da vale da kunin dula kolako doa na kandrende bango na kena serenda rama da langa tiko ni kuah kemeni na marama Amen. Tiko bakan dua may bali. Saya to nandrendre kuno biangande mo bangalang relax. Tiko ibale dumuta dolata tiko bakan dua. Oi ko maroroenga na nom robeka ni batike na lube ni kalo na elo tambo ko e buku. Ko kilana kakin ngai me solta kana lenggangori. Amen. Sanggir sana vendo na marama. Randini au sa sini job. Balatango. Au sapa kila no ko sa ela itu no na side. Yo ko nga maram ni telebo. Sinimber sa real push telebo, push. Saya nimbero ko ha sa soroke sa breakthrough ya. Salak ngabi ko na norto ba sa may telebo, push telebo. O tia sa da kana buli me ko sa revi ko sa ni sala ko mai. Yo ko beba mai nduri sa timure singkla yo ba sa ko sa te ko batenu masulai ko. O cingaya kero sampai bibalong gangata ki bina kabali bunu mula ko tiko mai lo toso tiko mada sao cara sa tino kerandini I deal with it iya da bada kaba au lako bandondon ngabe koya au le tiko nangango gongo kero sabe bosoti
Amen. Very ngudi. Hallelujah. Guys, singa taba sa tuna mo karandini. I'm going back to work. Hallelujah. Yan anon day tabi oi ko batakiyaw na sol ngori kuno tiko taundo ngai ndambe tu mai vale batikina sol ngori. Sol ngori ang andre batu en dua tal me bagayalo nganga taikina. Takaba ko na bolta mo kenda menda taraida ke be Kristo, Cisu Kristo na yabu. Menda be baka tataki zake na be sol bagayalo ngoi como bagayrami taikina. Me baka todo ko takikina na mumbula, mo baka yalo matua takikino iko. Tuko na be katio samo iko ndondo mo yalo matua. O sa ti kondono ni song-songolo tundono matata na kena structure, matata na strategy, amen. Hallelujah, matata talangana dava na system, mo na muria. Kuno ba ka na motorindo? Solimbula nga rauta, saya nga oi ko na ba matia na fire. Amen, okay, nimbere no mai bakada para weekend ni kuwa. Vida na ka ena bagan din takino sama adobo iko na matua bagayalo. Sa laurai be iko na tamatandina. Na yalo ni tamatandina. Tiko na bakit yo sa bale tiko talaga sa nabang bautalasu, tamatalasu. Bosa bikat tiko yasamu. Kabango sino ya ungori. Oya usang itumberi nga na selba base manual ng bandua na tobole ame ado babando na paya. Amen. Matay oi ko na no muy balabala na ba Kristo. Beban wa ka nga obuki kina na ba Kristo no muy tobo na no muy balabala. Daw ka chiko bango so be kenda do baka buna talon rale si bura sora durunga may kara ready ko na baka rumbo siya mandangan ni baululu Amen. So bau ka tumbula sista bula brada nindo nga tamanda kenda ko na sabi tadi ni bakayalo sa siya nga na bula siya nga na tauke siya nga na banwa lebu siya nga na lomay witi kenda ko sa andua nga sabaw di kenda na baby na kat. Baby na kati yao singa ni ambuno kino iko ambunon ra kino Cisu me taka na nonda baby na kati na nonda wakandua batataki amen kabe tuwe samu yalo matua au na mai tini abe kenda ni kuwa na kena tini be kenda ninda saloma bata kandua bata kabangona bakitakila tini kandua ono asaka ko choba raida sandua batanga koira tamata asan dua batanga na bosa beira kitanga yo ena senga ninga indua na kame tarobira ena ka erna kita merna da kaba tini kalima na undol ngori anandabo amen sindu na kana kenandrendre ni sa semati bata tunelon dan dakilati go kendang go endonga na tamanda endonga na elo tambu ko nanga sinibuli na manduela ko bata tiko kwete kay ko na besinga ko ena bagarita ka mebe is a revealer of God's mind na bagarita so na sa soro letunga da senga menda ni lako wane alo tamu menda toriko na dava menda na dakaba amen samen dulan raw tol singa bul katolu dua kina tolu nan dua bata baka non roy kina endo na udi wai na kena ilumu ni beba kalongataki kena mbula senga di mundu beba katumbula kina bandua sama tetu enda kadi menda kauta na tugu ni mbula amen no mbula nongo mbula bola mbula ke Kristo na benua ngola ko kina benua me malwai kina mo kauta tiko nambula ka tiko bango na kena baka babalangi you have to make an effort kana baka bitu bango mo nguma tua sara mo na maroro tiko na dua batan yalo tambu why you have to create that platform me mai tiko baka dengo na yalo tambu na benua be malwai kina ba matai na no mbula na benua be malwai kina me maroi tiko na dua bataya Batan yalo tambo ko na biya kawan dora ka senga ndora ka ndrendre bua. Na atekta kana biba kalong ataki na ilumu na talaraki na dola. Na itabi na lako mayo na senga ni soro. Balato no maroro etiko na ndua batan yalo tambo na bono mbula kina na besinga. Amen. Oti nanda tikina bal tambo na daka wa seru andua kina ba. Na singa ni pentiko nirsati ko lama bata koira enandua na tikina sangai sobara kamay na kalaw nando na yalo tabu kibura-bura membaleti kanda kede anu itakan sarongotan sa kadiba kitiko ni singatamu ni pentiko nabuli na bagayadori tiko kuning ko biangande ngai rara mo ngai lako tuna singatamu oi como la ko na buno bagayadori kina nabuli mo rano bakayarang itaki you need the knowledge. Hallelujah. Mura non tingko matala na koko na lako tiko na buli na bisinga pagrawai na bi ko na baba kebit. Aw wakarongo tiko na interview eda ka tiko berto na tal libi matalot.
Sanga tinto bango norto na katolika, to na waisele talanga they are willing. Mera lako talanga mai na celebration lebu na bagay doritiko. Kuni dalata ubya kabe ko kuni dalata iyo mo mai tiko na kenabuli. Mera no ngai lako irara sali vingo mana bi baga sinai tipo nandona no mulako lako bo. Meni me baka ene to ulutanga tiko ni kuwa menda mai lako bata. Menda lako bata. Meni na lako bata ngo mega tini yang anamate. Seda ba? Sa bi mai tina ni ko mo balonga ngate kenda. Kremenda na masula ka ba kawa. Sabang warau tingu lesoni na singa ruasao ti sandai bosa veo na alotamu. Ngosa nga enduna secret weapon ni tebo remendo kota mena tata wasiwas. Tata wasiwas na bi kona lalai lele remendo kota mena tata wasiwas. Me kuni marroi na dua bata ni alotamu. Bata ni alotamu sabi bagayado ka biado kone kenda maliwa. Kalebe tungo. Tuna nona baka sama na kaloi sati kone alotamu. Kome me bagador na nona na numa nona lewana kalau me bakana nona kavi kibe kena kavi kina sungguh lut. Haleluya. Au sana sureta sarna non di talanggas. Me na ngole da ke mai me mai bakata bara tiko bikenda. Na non da lut e na singa lebni kwa. Teman-teman baka susulew na singalew nindai na wasne kolo na rongoda kanda kadibitu kena mendan dua bata nin salah obat tu obat kena kolo kanda baka terati ko na taga-taga ni alotambu kina nondambula ena bisinga tabaka binataka ni taga-taga tiko ni alotambu kina nondambula na bisinga me soparagati ko na nonoloma kina mata ni alonda ana kaya kabati ko na alotambu menangon nda sabak mbula ikina soparagati ko koya na nona loloma kina alonda kona kaya na visui kenda ena nonda ilagalaga batina klu na kaya na tauri kenda bata inda sabaga tabuli de nonda mbule na bisinga menda lomana na klu ena buni alonda todoko kanda lomana talanga na wekanda me baka nonda salomani kenda baka kenda gona yabundei na nonda reida na kaya na daga kina na klu kina nonda mbula kandono menda kilatiko na loloma se kona yabundei ni kaya na yabutei kina nonda mbula kena bi kato dogan da baga dora ena non dei lagala batena klu da ba bin binata non rita biti na marama ena singali bendai ka saunita kanina dana baga tera me sobra gati na klu na non lo magi matani alonda meroni banga te kende kina ba binak ne volta be katu be kenda na baga mbauta ena daga ba binanga ni satigo na lo mani klu kina non bula saunita kanina buki kende tigo na baga samango ena singali bendai krikenda menda na tu daga bata ena singali buni kuwa dana baga terana lomani klu me daga na matani alonda me rawa ninda baga dor kina babinaka na itabi sa sulebi kenda na turanga ka banga ta italanga kina babinaka na sulsuli sa suleti ubi kenda na turanga ena mataga ni sena indai bunonga tu kina talabeta daga na alonda ni langa tu ndo na serbi kenda na singale wende indai ni berni mai dabati ko nonda songo binaka ena singa tambunitina ena singale ni kwa Yalo tambu aungan rebi kemuni every singer kedenga imeluta kiau liuta Dola benang lo buana klo ena matan sing dai baga terana lo tambu me liberaga gini lo muna non lo na wale Jesus ebe singa kedenga stir up that love Lord the spirit of love
Nabalebe Chisu. Ebe singa kedenga. Nabalebe Chisu. Wan lutong ko na sila dahil si Berdo na singa. Si Berdo na ngono sila kinanumbula bi Chisu. Babagan din natakan no tamatay balbalda. We butin takan no may balbalda. Sureti Chisu may nomuturang no may bagambula. Sa katuna sa bagan ditakan na bunyalo mo kay bagaw mate sendo na kaya dobiko. Yon na sinrawatan ng bulat ang mundo. Kaya bagaw iko ya na matakan ni singa dinday. Naboltan be kati obikanda. Kabango Chisu yaw nga nasala yaw na bunin din yaw na bunin bula. Sendo tamate toro bitamango na bukong dondo nga. Nakalawi reda na alo mo na matagan ni singa dinday. Kalakuan ay tubag ni bula sa tukina. Kabe sureti tiyo gabe iko. Musulia nung bula be Chisu na matagan ni singa dinday. Waltan be kati obikanda reda sa tu na matagan ni katumba katuituki. Kaya bagayin dua rangoton domona kan dolaba na katumba ni alona. Kabango Chisu au na durwa baka kabe bati koya. Talanga ena baka kai batiki yao singa lebe ni kuera ni singa ni bula be ikona boltan be kabi kenda wer to dogar masuta na de choba erambula
ni kua rani o bakambulai. Rani musoti na nomi balbalda. Rani o katitale mo sanru sa veo kani bate na klu ena singale bendai. Ke baga tigo lomani walu tu ni singale bun ni kua singa tambu tigo ni tina. Lebih nak kata musulia nombule be chisu. Vebu tinta ka nomi balbalda. Lesua ena buna lomu to doga ni singale bendai. Ano bilang apa katulu kiri ko mula beta na lingamu. Na bunong tu dagi tu kena ena matai ni sendai. Kuni rere kuni alelai. Ena matai ni sendai. Sula nombule be chisu ena matai ni kua. Dua, roa, tolu. Sana matau, sana mawi, ay lama, kuna rere, kuna alelai, labet sa tagan lingamu, sareda na lingoya, patay ni sinday, labet sa tagan na lingamu, sareda na lingoya, wakulong at ito na klo. Dotale, labet sa tagan na lingana na bunong sa tumikin na matay ni sinikuwa. Sula nung bula bay chisu na matay ni sinday, sareda na lingoya, pinasarwali na lingoya, sareda na lingoya, wakulong at ito na klo na matay ni sinday. Nilangat iwan ni seronggo kiriko, wana bitu sarap nong goring ngol sarmay dango masulia nong bula bechisu entan kami maswata dango en singale mendai ngol sarmay en matan sinikwa kuni rere kuni alelai ngol mai en matan sinikwa kalau ene bukiko Tungan si Roya, endu etiko na loma di palanggo. Sini todo utu na itu bagi nonong bulu. Sebagai apa itu bagi nimbulu tu kina ni singali mendindai. Sebagai apa nak kaboro na yaluma, na bela bagi nimbulu tu kina ni singali mendikuani. Langat tu ni serenggo, bito na bunonggori. Ngol sarmay tenggo, ena singali mendindai. Sedih dah. Tapi ti kau dah ke, kau bina kata ikut ya.
baka so manda birna bekander sa tueta kangoy na matagan ni singa dindai. Na kaluwi rokoba baga lebu na dabi kanlawa. Na kabe ni singa lebu dindai. Wanandaw baga na numalisu ni singa ni kuwa na singa samay tigabu na kina. Doon na numuy lakalakabu batigin na kaluwi. Na kaluwi rokoba baga lebu na dabi kanlawa may kina. Kana tinggomi ko na kaluwi na matagan ni singa dindai. Wara tinggomi na dabuto baten doon na masu kaya ko mo baga murmura na masunggo. Na singa lebu ni kuwa. Tiga-tiga na mudingo mana turanga kina nombula mesaya doko mesa mai nomu turanga nomu ibagambula do batake no masungo da but sarmai dake da but mai na buni alum to da mai loma ena mataga ni sendendai ka batake au na masungo turanga chisu au ngandrevi kemni au sa bagandina ndina taka yu sa tamata ibalbalda au sa vibu tunitaka na nongo ibalbalda au sa buki bagana de kuya ka sa somagi mai ka ngole bi kemuni au sa sureti kemuni turanga chisu moni samai nongu turanga ka nongu ibagambula ena singa lewendindai nimbuli yau miu yadrawa miu bakata ga dona tamata koni binakata au sa yala taka diuna muri kemuni talaira rawa kina nomini bosa ena bi singa kedanga emeni turanga binaka sarbole bunon rebula na turanga na marama na dorbu nongone lewa ramai sule non rebula bi kemudian na sigala bedindai na bole turani ne kuria to mana na daga binaka ni bi bakambulai daga binaka ni bi sereki kena bi bangalataki ni samai tebu na gina matena londra ena sigala bedindai baklonta non rebula baklonta turanga non rei lagalo bati kemuni ni maroi rentango magira binabole besar turanga ni goni ban randra luka tagi pura-pura ni ba kami datagi loma lagi na matena londra na bi sing ketanga na boleh turangan na boleh ni masu nondra boliga tigo na nomoni bosa kanra sema turangi na sogolotu mera turani ra balong ganga tekena ra baga tisipil tekena merta mata yanga ga bo bina ka turanga na bitambanga una sa tumai leu erbeng rabikena bateke meni bakalong ta turan rebula ni baba koso en sengeli bandindai na wasar boli turan ra tabi na marama kim sa baga bina ta turanga na itabi na ga mai baga itabi tegirikena kim ami sa baungetiga balong ganga tekena na bulan ni beklai ka bekan ni bati kemani bakalong ata turang na songgo nonggo mesa baga roro te kena na damani kim sa do bati ko mas baga binaka da bati ko na masonggo be chisu na lbe mani na nei mami turanga sama ya damani baga bulo wasi bindina talei dondonga amen o kri kemani na turanga na marama dorbo ngonga na law kyer ni sa ngolang mai sango sa tigo rando de bingra na balong ga te kemani na singale bindi dai na nomani lagalak bati na turanga berni dapat tiga weekend na songoni and a single living in day. Kenda na ibaba koso bakang baute ni doon tal weekend menda bagari takamanda nonda baga binaka wera marama na tinanda nonda baga sau na tabili wera baga tebtere kina ena mataga ni single in day. Aurede tigo na mata serengo sando tigo na mata servinaka au sa baka sa mata kasar tigo na conference na bagibu sa kabango baka mesa may mata seremada ni conference o kimudi na marama yo gose baka tutuchunga se baka tutuchunga doga na kay butuchung mai yo ulay baka sa mata katalanga me lakatalanga ko na me ke kwasangay dago chungo na conference na bagibu Utsaranga sa lakosar na sikatabutal ni Tina na conflict ba Serao. Oh, erao. Right? Beto tukun subango li ready na bakay kurulon subango. Ya kene bal erao. Ningalay vital notaka, ningalay masulaka. Kaya sa wakandi taga na klo bakang buti ni sa dua sar na waray taga binaka. Kaya binaka na muni uniform. Praise the Lord, Ya, kita bisa maru ta chungo. Oni na sota ni Singatu City. Na baru ta tigo na lotu ndo na kemuni baga kabi. Kemuna baru tangan na ilamo yo kemuni moni ngalay pasangara. Radio di maru ta kina na Singatambu di tina oni mai dua bate tiu kina. Na Singatambu ndai. Na Singatambu di kuwa. Na sarwali. Na kango no binakatamu na baga bimita kana mada mengo na soli utingo ni Pentiko. Na baga durtigo ibiti todo. Me adabcho nongo sa sibe tigo tul songo bul no bonua
na bagai duru kina na lutin pintiko kwa mdanga seklai kwa sa organization go via tul sanga bulu na bono e viti todo ko na bagai duru kina lutu do bata ni pintiko ene singa tambu era sa do bata mai kina na vi mata lutu wa pintiko wa Kristo todo ko ena non do bonua kar sa ando bata mai kina rebakanda na buli ando don melai bagai duru kalibari sama ni num sama bagai duru ngai ke belata sa loriti ko na lelim tamater la mai Kriken da menda kuni dala tana buli ana buli tigo ni yalo tambu ena tebu tigo na buli me bakasa warite tigo na wolno kloko ke barasa no de tigo roike kenda to ke ni lotu rangai lo tu mena kai tebu tigo na buli ena diwan dono na kloko ena singa warwai mengo erna lebida erna mai wosatu kina belata na yalo tambu sa sulte bir na ulutanga merna boskina kaunita kani na bakalonga te kenda kina bagali na klo na utia sana ngai lo tigo ni singa tambu no da mission Sunday na mission Sunday na singa tambengo ka dana lago tu kina roti ko na lotu ni mission Sunday na lotu na matala lai kena lutalanga ena singa lebu ena wana kloko ena kabi na lebaga durti ko na lotu to bata ni lotu pentiko ena national ena stadium national stadium lebaga durti kena lotu to bata ena madamengo wambo tene singa baga roingo ena baga durti kina ena singa tu city dosa kana batana noa dosa kana batortona lilu ni matsere ara kana bate chuko na noa balata na viendu chuko na combined choir ke bako wa bagai tevi ke sala sara na kwango melelang se resolu pentiko but there will be a combined choir where na be matalutu ba Kristo ko bambuta na baga derutike na bulsere singa tu city ena bidana klong ona na kloko ke pakarani ni sa ngolamai na leni matsere kabata like na wiki muni ni bina katamo ni bitokoni ena sere ni pentiko muni sa lagamai ke bategir talanga na matsere na bi matalutu ersana tike mersa mai lagu tike na bagato ni lutu ni pentiko ena lai bagai dirtiko ena national stadium ena singa tambu mengo ena wana kloko ena kabi Kitu na sentuki, kitu na tigo melambas. So tal na punua kim sabi wasay kina, me kima me lako ni kina, me lay bagay duri kina lutin pentiko, ena bibon wasabi hatag tunggo na stadium todo ko, beach todo ko. Na bagay duri kina luto todo baten pentiko, ena lomani madamingo. Da sa baga binibina kina bagay libo na klo, da baga binibina kanir na marama hindi kita kamera kala damu na roka ni nonra uniform. Na singa tamu di tinanggo, blata sa varite sa tunga ni Holy Spirit fire. Deklarasi ko na yalo tambu, bagay itu kena na koko ni yalo tambu, tapos testa ke ena yalo tambu bata kena bukawanga. Kanta sa baga binibina kena na itebu lebu era bagaro tegir mai kena ena singa lebu ni kuwa. Nangono mandango ke baka darani sangolani sandalai marutaka batake non do bubale na singa tambu ni tina, bakalunga te komuniti ko na turanga na singa lebu dai me no moniti ko na no bagdengu ena singa lebu ni kuwa. Domanda non da serre da bata me berton matserongo ni ber sugati ko non da songo ni ena singa lebu dai. Menda mayambe bata tukinai ba